Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe ilangu ngana fitua sole vai aso. Usi mai alau whaafafonga, telefon mai Samoa yaso taitasi, wa au mai amo oe ona ole langolango mai ale talofa voucher. O te whatalofa ilo tātou o tunu le taualunga o le ngāruenga, usi mai ale whaafonga. O le o whainoa le te tai o le itua ngā ile sunga tuila e palupe soli aisa i lele maria le ngaoi. Lona whaaftei o le whaipule ia te nau tu iono. I le whinau e toi whaafo i le whaamanianga o le tangata anu upo o le Citizeni. O tangata Samoa na ave e sea le tū la fono New Zealand. Na pāsia le tū sanga e awhi se lau varurua. I la tō ia na soifua mai le vāo le masina o me. O le tū sanga e awhi se lau rua whama i Januari. O le tū sanga e awhi se lau whaiva. Pei tai le whenua inga le te tai o le itua ngai matu si tala le astofi o le vai aso nei na ia fola folai. A whai e toi tū laina na pāti i wha upu whai. I le isi whai ngā pālo ta tele le wha tau tenga o le malo. O le isi leo tau mo whai ngā le awhina wai. I a ofi ai ma whanaua i la tau wanga waa i le Citizeni New Zealand. Whali e tu i la epa e le o toi to tele nisi o tū pulanga. O lo la vea i tau sanga o le Citizeni New Zealand o lo soifua pēa. E la wai, e leo ato toa le fiafianga tatu tomata. Ona, o le uma, o le tu la fono le pase, e fi se lau fa. E mo kwa mangiwa, o tomata whanau, mala tu whanau. Le fonan whawaiai le whai uma, o le whaamasinaunga whai, naurunga whai, a New Zealand, i Britania, Privy Council. O mātua maratu whana. Mutua manino a mena. O lea taia, sa o ta uai, e leo ato toa le fia roa umare tapiti. Sa o toa ta uai. Tolu malo whaia mea. O Sepania. O Portucale. Ma tila. Tanga malo tila. Nara tua vea ave ese fa malos. Le Citizeni tangata yutai o no tolu la tutu.
Le lan men to sai. Ba to tu wa ya fa now ala to na ese mo yesu se fa now. Ile tai ile. But for to tu wa ya restore yesu se na ese mo. Lola wi. O malo sa pulea fa pa na al. Winga pule malosi. Problema por tu. Era la to no fa malo ma to fa fo is se cames. O malo ni si, el leo se malo o lo pule fa. O malo fa tem class. Ora upuna resa de itaya, sa se lo ya ni si la to. O malo fa tem class. Mal malo foi o Nishira, mal pan meno o Nishira. Wala o iloe la rola. Ile la to feia o ni tu la fono. E pui ai a tau o tangata, masiti ai la tu la. Karame o tu ai. Karame o le fai ai me to sa. Isi mea le kas. Ile la to sawa ina. O tangata sawa. Wa destroy wa balepe mai la tota belia i le va pale la rapi ato la sa tota la ne taya na ota wai ona o tato malo ye ni la to ki le mo le beta a mana ato e fo ya tu le chapi to e ko ku li lo le chapi e le ma fai len fai o no le chapi ato e si mo ato an me ina ko kele ka ku ngaka of course whatever how is she level focused wala na me ta fu ai fia million o publicita o mai shit o se finangalo le sunga tu ile palu pesori ai sai le maria le ngoi le te tai o le tuanga ile na felo inga masani matu stala i vai aso te tasi o le sodua le vai aso fou e pe ona fai do ai li poti o fa moe e amata te tala ile ava no e taro sanga i tangata i Samoa e angava ile Citizen New Zealand a fu le masino o mea te usanga e afiv se laurua fa solo mai le masino i Januari o le te usanga e afiv se lau fa iva leo lo angava ai tangata Samoa e maua le Citizen po le tūlanga tangata anu o New Zealand. A whai o ia i pēr nisi na soifua mai le afiv se laurua whai a me. O lona winga, waulia le se lau tausanga o le matua o le soifua. E iai le tele tonunga o lo iai nisi o lo soifua mai pēr, o siria i le valu se furu, ma le iwa se furu tausanga o le soifua. Ai o e umana soifua mai a Januari o le tausanga e afiv se lau whaiva, lea e muta ai le whaamnianga Citizen New Zealand. E o mai a Januari o le tausanga nei pe a whai o soifua pēr, wa aulia i la tau ia le fitus fulima tausanga o le soifua. O iluma nei o le whaamsinonga se mata upu na whauru ai se tangi i leo, e mafua le whaifa malosi o se pepa e lesi te la ai se sua whamatai. Ai o lo iei le tua inga e whapea e le i whaia se sao whain. O le fioanga o lo manu i ale i pata, o lo moria mai ai e leo le pule nu o lea fioanga, ona ua tua ia ilo na saini wha malosi o le pepa sao whain. Ma tau mo whaia i e ave le sitala le sua whamatai, ai le i whaia se nofo e usu ai le nu e pe o tū maga masani, pe a whaia ni whaafotu tupu, ma whaafotu o le vaulu i nu mafioanga o le tātu o tino. O lo moria whaatasi le pule nu ma sita malii, o lo tua ia ilo na ave le ofisa o whaamsinonga o le pepa sao whain, mo le lesi te laina. O lo moria i lea tamali ina avea ma whai pule o le pāle mene se paia inga butua nai, i lo na avea ni wha maunga sa se, i le ofisa o whaamsinonga o whanua ma swafa. O le sorua o le basina fau o te sema, o le ato e vala uai morianga o i la ua ua moria, ma e te tauna o atu iai ua maua selo ia, e tūlai mo le pule no. O toi a whea fwoi le no whanga lo wa ia matausi ai whanau sa waina le Campus of Hope, i tuanai mato,
I se isi mea alofa le kirisimasi, e ala i se foa i tupe se furu afe, fa pea tāu mafa maisi o loa tā ua mao ngā, mo ia whanau o le tātu utano. O sui o le Kalesia Samoa so fitu o le toia fio mai, i le pitonu o Punch Bowl i sini Australia, o te wala mai ei leanga le lei, e peo na lātu wafe aile no fuanga i tuana i mato, ma whelo ai atuai i whanau sāua ina o lo tausi ai, ma tau au ai ma le lātu fo ai. Whali e se pepa o whaamtalanga o tausanga uma, e whai ai lea fo ai wha Samarianga le lei lea e Kalesia, i te tonu lava o Australia. Pe tai wala tu manatu e whai ese swinga le nei tausanga, ma whiri ai le no fuanga le Campus of Hope, o lo i vainga le to manga mo e pua ngatia, e wha atino ai le lātu fo ai. Sua ngā tupe ala i whale ainga o tāu mawha e pe o le Papa Q, ma isi sa i linga na mawai le se leni o whai ai le fo i tupe, ma wha tau ai fo i o loa e pe o tāu mawha, o ma mori atu mo le no fuanga, o lo tausia ma vai ai whanau ua sa waina. O ave ai ma le whaafitai al Palestine o le to manga, ma i lato uma o ngā lulu e le vai o ia whanau, i le anga le leo lea e Kalesia i Australia. I le luas fuluwalu tausanga o una mga lulu e mo le officer komisina mawanunga o le malo Australia i apia, ni tama whanau o le tātu utano. O lea wāmana i e lea malo o le tautua le sunga ia Peter Alifosio, ma le tamaita i le fionga le malu Christine le malu. O le tamaita i minsta le vai fafo le malo Australia ia Penny Wong, na ia momoli le wha malo ma le whaafita i e tama whanau a Samoa. Ona o le la tautua i tausanga i tele mo le ofisa o lea malo i te tonu o le tino. Na tau awai le minsta ni tu spasi, e wha mawina ai le amana i e lea malo le au nanga Peter Alifosio, ma le malu Christine le malu ma mo onga le lei mo i la ua. O whaalia le tamaita i a le malu Christine, o tele swinga le lei le tele o tau sanga o lana tautua, mai le ngā teilo na o langa whai ngā ruenga, ai o whai ngā whapaanga. E le ngona ai fo ilo na nganga whaafitai mo le lei maafutanga, ua mawhai eo na whaatupula ia swinga le lei mo lona tangata, ai mai se o tātou tangata. Mo le sunga ia Peter Alifosio, na ia whaalia o le lei o le sio o manga whai ngā ruenga, ma le anganga ngā lulu e whaatasi o le au whai ngā ruenga, na fia ilo na loto e usu i ngā ruenga ia sa uma, i le ofisa leo Australia. Mai la ngona i fo ilona nganga whaanga e tia, o na o lea avanoa o mawhai eo na ngā lulu e whaatasi manisi, o tangata whai ngā ruenga e nau, e whai nisuinga le lei. O Peter Alifosio o whaaboe moe malo loli taia, i le whaai unga o le tausanga nei. O le whaai unga o le nei vai aso o whaanga soro e le tau vanga o le siva i lao afi, ma o le lua sifurulua i le nei o tau vanga o lo whaafoe ma tāpena ina, e le kalapu siva i lao afi a Samoa, o lo whaururu le fionga i a leonta lene leonta, o se tamali i watele tausanga o ia whaatino lea siva le tino. O ia fo i se whai pisi nisi lau i loa, o lo whae ngō se tasi ona tau mwhainga wha pisi nisi, i le siva afi design. O le stofi na tatala alo i aile nei tau vanga ma le fuafuanga, o le asfareile whanga solo ai semifinals, a e tau alunga i le pō le astona i nei, i le sa i lia o le siampini. Manuia le whae unga le vai aso i si o tātou utino E si lia mala se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō lo a inga i Samoa. Mō nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o val tolu lua tolu po le info@pacific40.com. O le nau paina whaafonga le tātou tunu le tau whaasalawino o tātou tala mai Samoa le nefu i aso whareile ea ma le tawalunga funa le tautua le tau whaatanga vaia tipi o tanga vaia mo le tu whaatasio o tātou tala mai Samoa le nefa i aso ea whapena fo i malini aso whareile pio na masani ai lua se furu ma le lua novema lua o lua wha. Ea tātou tau pule i leola malmalo se tātou tau lia le tāuna varu le tāu le sunga fua
le am whaino te moa i se si whapoponga, ia, ma le tautua le tau whautanga vaia, tipi au tanga vaia mo le tu whatasia o a tātou tala mo le whaafunga le tātou tinu mailava foi, ia i le tātou tinu o Samoa whapenantu whatasia i tātou mea lo te tupu i lau whanua o Samoa whapena foi nisi o tinu o Nila Lulangi, ia ma whaaleo ma mori mai mo lo sila fia, mai se lama tātou lo lalampapa au nei New Zealand, Australia, Amerika, ia maso se tunu o le Nila Lulangi, o lo whapena ona e soifua mai ai. Ia ma tātou mo ne mawhtanga i lungo pia mga ngalo le ea, ma le tautua Radio Samoa Sfrima i watoru a mo. Wafta e tui foila, ia i le tātou au ngā lulue, mai le tātou tinu o Samoa, ia wala wa foi ia le ngā lulue puno wa i male nei tausanga le ola malama whaiu, ia tasir masina le tutoi manai vai aso, ia on tātou wha ma vai atu i lole nei tausanga, ia via le li lola malmalosi, a meisio le antamai o lo whapena, ia ona whaupenga ina i le tātou au whingaluenga, wala wa foi le tapera ina, o tātou tala mo le whaafonga le tātou tinu i le aso, ma le aso tal valu le tāona sangafua, o le amwhaina te mōsesio no whapaponga o tātou tala mai Samoa. Ao le i whaanga solo le tātou porkalabe le refu vanga le fiafi se whainga le tātou tala le tau marangata i whalo le tātou atinu. Ea whapena fone tā pena ia i au fufanga mor whaunga le neiva yaso whaisi. Whale tono tulanga le tau mo tātou le aso na filona a fiafi. Ea i le plasio nei timunga le ngata whalona i savili whei o na afia le tano le tau. Mo tātou i le pōna pōpetai. Ea nei lava fo i le so la so whareile sa ai e fo le langi le leo le tano le tau. Ea peo na iei tātou le whai unga o le nei fo i vai yaso. Male vivela fua foina mo tātou le so lua se furma le lua tiki risa furma le valu. Lona ma lupi o na iai. Langi le leile tano le tau mo tātou le so. Meisio nu tutua oi. Ea peo ona valo ia mailo fisa va ai tau i au kilani. Aso tōna i le aso a tau wha mawina lua se furma le tasi tiki rilo na mawhan whana se furma le valu lona ma lulu. Ea langi le leifo inisio vaenga o le tātou tinu le aso a tau pitai. O la matele lava fo ina iei inisio vaenga o le ato wha tau le tano le tau. Ea manai sa video le angi malu wai. Fa ngā solo atu i le tae au le aso sa, langi le leia, palasi ne timunga nisio vaenga, fa mawina fo i le lua suma le tasi tiki riro na mawhanwhana, ia malona vivela fufoina mo tātou i le lua se fulu male iwa. Ia tulanga na peo na ia tu le talo tau mo tātou le sofa ngā solo atu le aso ngā fua sefulu ono sefulu lona maulalo peo na iai. O le talo tau mo le tātou tunu o Samoa, pia whapena te sauni sa whaing malanga mo le tātou tunu o Samoa, tō whatau tau nisio vaenga, palasi timunga nisio vaenga pitai, ia o le amatele lavo fo ina langi le talo tau nisio taimi, i lona vivela whaatulanga ina tolu sifuru tikiri, lua sifuru malefitu, lona mawalalo pe ona iai. Whanga solo atu i le tulanga o le kalena o le whainga whaiva, no whanga au kilani le whamawina se furu valu minute tā le valu le tae au sua le ngā te whale mou mari atu le se furu fitu minute te le valu le poa na nei. O le no whanga o ne hunga whamawina le tasi le minute tā le se furu mari tasi le tae au. Sua le ngā te whale mou mari atu le lua suma le wha minute te asuma le tasi le poa na nei. Whapena whai male no whanga manu kau het whamawina lua se furu male valu minute te se furu le tae au. Sua le ngā te whale fitu minute te asuma le tasi le poa na nei. O le ama whaina te mou mali atu le ngā te whale mou manu kau. O le no whanga muri vai pinti whamawina se furu iwa minute te se furu le tae au. Sua le ngā te whale se furu ono minute te asuma le tasi. Ia o le teimi nao le atu e mou mali atu le ngā te whale mou muri vai pinti whamawina i le nei whanga le fiafi. Whangotanga mo le tātua tinu por kaleno le whainga whaiva langi le leile so se ia pa ia le aso lua o le vai aso a sau. Whamela wangale langi le leile tulanga tau mo tātou ia peo ni iai. Ia le kaleno le whainga whaiva peo na report ia mai lo fisa wa ai tau mo tātou i le whai unga o le neva ia so tala na o tau mele ngati whalo le tātou tinu kaleno le whainga whaiva report ia mai lo fisa wa ai tau i okilani. Moi votu amo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule.
O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E amanta nei la o lua pule. E whapea se tasi o mau. Sa auto vaatangata e whaalongolongo ini mawai ngā tupu. Po o tamali i longa o Samoa, i naona po. Teimi fo'i e, tala malo a ina i se ngase. Ia e pei o mawai ngā tupu o fonti. Le tupu o muangu tia. Mawai ngā fo'i e tuia ana tamale langi maisi. O se tasi o tupu na lolofi i ai tangata ina ua malo a lona ngase. O le tamaitai o Salamasina, le tupu na tawhai wha mua o Samoa. Taimi fo'i ua luluti ti ngā o le tupu. Ma talitalo noa ne ai i ona moonga msa afiafinga. Ina ia nofo maio io ma malama a inga ma fale upolu. O loo awa yatu. Whapela le tala e vaai mai Salamasina. Ono nofo atuai ma tangata fale a lili e to lua. O talo le maangao ma tofu i ofoia. Ono vapeane lea o le tupu. Ua lua o mai ae ma mao mailu tu whanga. Ai whapea, e sili o na ulua fo'i i whalea lili. O lo o yeila utama o santele. O le nae nofo i le whale punawa. O e a ai ai na. Ai fo'i mangisi mea en te lua mana na oi. Whai ai. Na wheloa i tama nei ma santele. Ya. Ua tali le sua le lii ma ai ona fesili leo sa tele. Pena awina mai la ua e lona tina lantou tenu nofu. Ia ua tali tama o lea lava. Nufa bele o sa tele. E a mata atu nei la o lua pule i fale alili. Le ala fo i le pule ai tua i o foia matalo le mangao ia fale alili. O la ua fo ia e iai le whaalupenga fo i le tāwha inga antoa o whale ali o le la nofo. E masani o na whaafonga iai, ia pe whaalupe, pe ao ina pae upu o whale ali. Ia manuia lau whaasonga le nei aso Samoa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
Elana ole lau mei faianga. Tone tawalunga toile tato por kalambe mali tautu ole tofa asiava ya ato nio tuipea mali tato por kalambe lena ya mai lava fo ile va yaso atoa aso nga fua se ia pa ia malini yaso furile ya mali tu fatasio le tato por kalambe lena meise ole fa leoina ya ole tato por kalambe lena o mwanga ngana po mau fa samo mondi le tato tenu pe ona atu fatasia le tufa ya asiava ato nio tuipea. Ya, mau pelo malosi se uso asiava tu fatasia ile tato por kalambe yo le anga lava le si fofongo ke faiaku. Makau kia le pau. Yo. Ai o ko anga se uso ingu le meta. Anga lava vai ku pewa. Fifia la kama ingu le meta. Yo. Sa ingei sa fifia ya asiava ingu le le vai sualua. Yo. Ya alala bo vai aku yo sole felwa ila ukama male ole meta le silima iyo ya ole asea le silima iyo mena bo falongo ko le leola ukama ola e okay ya le leola ko inga kawa ko anga ingula asea mala meta maingo fala o mal foma ise uso fo ya ole tu na eu sei asea va mortu fata sio tata por kalamele na ile nei va yaso ya wala va foi ya tato fa penao na fia ia esa ili ia mastari ia le tulanga o iai ia le tu mreanga nu o le tato maya le le tato le vanga le na ia kakawa fo yanga e felwa ia lo isinga mele wa lo pa wa awala na MC le tato por kalamele na amatalia le songo fua se pa ia fo lona aso froile vai aso titas afa pene te o misi le tato por kalamele ai se moanga ngana po se mau fa samo moni te fia lo ina o misi ante o faina tango te view ia te lo tato por kalambe ya radio samo nga lu sa wale ia ile tato por kalambe nga ikilema fainga misi aso nga fua kaula so froile ia te mau ale tato por kalambe na male to tu le to fa siava Antonio Tupea ia male tato por kalambe pe ona yai mau pelo malo se siava wale tu fatasio le tato por kalambe mai kamalele ia fa mol se uso io Elana lo tola maritato taimile wanti Louis Fuliba minute o telefitu fanta lo failava male fa lo mo oi ma lo le sei fo maria ma lo fo le tangwa tai fe au ngwenga ia pe ona yeta to le niva yasu elewa mingoi aka ko paku mai la so farai ma fo ile le ava no te relax ma we wax ia ma faisina malolonga fa sanga ku le lo makua fa sanga mai le lo makua ia ke oi ma le lua fia mai se le fana wa ia fai lo le singa koko le sa singa to so la fia ngange ia ma fai singa tala mo le vai aso fau ale ngata fuia a matan tapin pena pola se tonu mo fai ngo nei sanga ia ma ngai matulanga na pe ona ye tatou ia ile tautua al radio Samoa se furulima iva tolu amo o le tulanga na pe ona ye le nei vanga le fiafi male tatou por kalame male tautua al radio Samoa se furulima iva tolu amo ia male tatou por kalame na afal fitu o ninga le tu alfa mundianga le sfanau leso soifua Awa ni MBC fa sala lawa tu sa ala Radio Samoa le tamar sanga teto fitu ala balisi Pacific Sevens lua afe lo sumar farm Bale balai ole Manuka Rovers i mangele ile aso tona i lua se furu tolo November Tele au mai Samoa Bale Pasifika ole a waile nei fa moi Ua mawhai ona au inatu ona ole langolango mai company name Moana Rentals The Fono Chimana Wholesale Orders Pacifica Family Health Crew Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua fe Lusumar Farm Aso tona i lua se furu tolo November I lunga le Facebook mani YouTube ale Radio Samoa O le Ardas Travel o le company numero tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga I Samoa fa pele malanga mai I Samoa New Zealand Day. A fer de loa I le ofisa o le Ardas Travel. Tasi valu lima Great South Road I Manurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le Ardas Travel. O mana o mie oe po se siolo a inga se fisosoa ni tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua.
E toa tele tangata o sosoani iai Ken, I mata upu tau whemalanga inga. E au fiai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le matou Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O le fitu au lele ma le fitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po ua o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo wala au mai I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lawa tulai male tātou taimi le wate luas formula iwa miru te watele tulai fitu se uwhawhira I mwhatalofa le tātou mawhtanga nei vanga la fiafi a o le itatalaina la reina mo le whamarianga le aso whanau ma le aso soifua whapeo le solo o aso whanau e ana wala umali e tau le tātou leina wa tatala mo e tolu fitu tasi lima iwa tolu e am whaifon whase mai lungo le tātou Facebook page po le tātou YouTube channel mai se e a lungo le tātou email o le on air at radiosamoa.co.nz Fatalo fatu ya Marietta, malor se fu Maria Marietta faftaile fata simai le nei ya fiafi. Maria Wilfred malor se fu Maria faftaile fata simai. Amelia Mikaele mai le pitonu malulu male Savilio Wellington. Alo fatu Amelia faftaile fata simai le nei fu vanga le fiafi. Ila tuitama ya malor se fu Maria faftaile fata simai ile tanto por kalame Cecilia tuinga mala wa faima sola o ile tanto por kalame. Ala vatu Cecilia malo le ngā lulue Hea mga luenga o le neva yaso amai oe Ya, wha momoe nai manuia oe mangale ia Whaftel whatasi mali nia fiafi Daro ta mai se fu manuia la uso Whaftel whatasi mai daro Le ngata fo ile whatalo whatu ya lafu tali mau Le mafuta mali tanto por kalame Ya, whatalo whafo mo sina leo So fu manuia sina leo Tu mau so a malelangi Tu mau so a malelangi Whaftel whatasi mai Ile nei fo I vanga le fiafi male tanto por kalame Atasi ngafa so I fu manuia ma lo le ngā lulue le nei vayaso Le ngata fo ile whatalo whatu se use asiava Oso le mafuka me se use asiava ato nia tupea Ya mai melpone au se talia Alo whatu so whatalo whatasi mai Ya mo le La suma fatua mesele no falo mafuta mai ile nei fo I fiafi Whatalo whatu fo I atina ngā wang le mafuta mai ile ai matangu fia tele o Gold Coast I au se talia wha moe ia ai fo isa e lantu I lunga maka whanga ile mea lo ofele le yang iai lupe Halo whatu tina Nikola unu malote fumaruia whaftale whatasi mai Whatalo whatu fo ia whania Mikaele whania Te leo I lope iei se whalo loi whatau ai Ko kene la ko ngai whai mea la ko videos fo le lungo le Facebook Atonu e maua I ngā ia sau metai E po ai lo ngase nga ye fania yo ai e lo sua ia pe ye se fa lo fa tau le tato meta e a fa tal fa tsi mai fania a talo fa tu fo le tato por kalabe ya ile to telo nei tanto pa angale mafuta bale nei fiafi Marina utai mano poti fara malor se fumruia fa tal fa tsi mai le leia so fa naua leno solusi malor se fumruia mai le nei fu ya fiafi le ngata folia va urusiliva malor se fu fa tal fa tsi mai tofu ai ono totolo Ya mai Amerika manor se fu manuia se uso ya David fa masanga ai sa malanga David Kuwait Alo vatu David fa tele fata simai Admeta Santos manor se fu manuia alo vatu fa tele fata simai ile nei fu vanga ole afia fi maleta de por kalame ioi e mangisia kako fa mo malia te yatu tai woi kalo fai se le anga lavale kamai kiki o kasi umbinga Ala vakula kinkiki ia tele fantasi mai timu o e kamalei lava timu ia vai mai asiasi mai ele o e kasi ale falo si maori ngale vai ka ua asiasi mai ingu se ka olau kama wa walau mori fa solo ako
David Romano malo se fumuria fa tele fa tsimale ni ya fiafi le afa tonu le tula fitu te fo mai fa talo fa mo e pe ma ena e tato wa fa muriango la sfana mo la soifua le o tatala tu lo le ni vang le fiafi tolu fitu tasriba vitolu ya pe fa pe le solo wa so fa na ya da vala o mai le te le tato le o matala tu mo tolu fitu tasriba vitolu fa muriango la so fa na mo la soifua ile nei fo vanga ole afiafi. Le leita to alu tato vala talofa alofa sunga sau soifua manuia doctor o mai ka ua ngi vanga la fiafi wa fa fonga mai wo ko kele la usu e fuala au ale ke ngofo doctor lang o anga ele ki man ka kala wa pai to fa nga ale ko ngo kula wa lo ya lele ala fa ku doctor ya fa tai manuia ne vanga la fiafi talofa malanga le tato vala au le ka lo fa leo tavno le tato laina talofa malo soifua no fionga soifua manuia tina ya malo lava faftai lava mleva noa ya vilia su fa manuia tu la fa na o sa kamale ya Ashley ayo pena Rasmussen one ato ya luna luas fulman 5,000 ile so ya faftai le tu ni tau sanga telo fo ina mo o Ashley ayo ya lo fa le tu to fa popoina ni sa stene o ya unya per so makanga ai mai selo tinane lunga telefoni ya fa tai fo ile tuai fa na u fo o lua lo fa le tu fa popo pian da sang sel mo ya lo fa ngana ava tilo tinane lunga o le lainga o ana ya mai selo fa na ya Petri Kenya Kenny Kane Mariana ma Charlie ya fa si le so tu o lona finala isa mo bandia fa tai la mo la no man yalo tai manuia ne afia fitina talofa tu so fu manuia ya manuia proclame fa pekele la mo proclame ya fa tu foina ba talofa so fu manuia ya fa kai mo no fa kai fa mianga de swanga so ka singi yo le dua fa ko sanga mo na dia si fa popo lo fa le tua manuero asfangau cousin ko langa lo fa ko sanga le soifu madaudia manuia se le maluka sanga ia vina le fa kai de ko no lo fa ia ko anga me fa stai me uma ia fa kai mo no ngo sa manuia for the just ia lo fatu fa tel vala mai talofa hello talofa sa no mai tina se fa mo le la o kai kale tengo kana ko ya oi ia le te vala au mai le 5 minuta 5 minuta ia fa tai la lo fa tu fa tai le vala mai se atulunga le tato Facebook page le le tato familianga le mai Marina uta I mano Potifara talo falava Ola so nei na faia le tua tatou te fia ma oli ai awa o le aso luas fulma le lua le nei o Novema e ato ai le tai fitus fulma le tasi tau sango le tina ia le tu mau alo iai fa fetai le tua I tau sanga e tele wa ia foa ia te o le tina o le tatalo I le tua ia te oe foa ia tu nisi tau sanga se tele mo o le tina alofana e vatu I nei Otara ia Marina ia ma te maima fa peo ainga uma ia te rone manuia tele lo aso soifua talofa valau oi so kalofa ya lalai se mai rungo le tatou emaili ia pe ini tatou fa murianga la sfana mala soifua le wa ini e tatou emaili ne afiafi male fa murianga le tatou aso fana mala so soifua tatou fa murianga le nei Catalina ma vaitai male fanau lo wanga ngae ia e fa badu wantu ia Yova o mea uma foi o to tonu ia ja u fa badu wantu lo swafa pa ia o le fa fetai malvi inga e foi le tua ono o le asole nei wa ulia mai ai esio tama esio na tamalo naso soifua o te fa fetai le tua ono o edet o te tatalo lava I le tua ia fa apopo nisi aso mani tausanga fa penei mo oe tātou te mafuta I le nei lalolangi le tumau mai se totonu o lana ngaluenga fa manuia tele le tua
I lo waso soifua te mātou te alo lofa tele bo oe. Katalina ma vaitai ma le whanau, birthday person na fesola I siu, manuia tele lo waso whanau I le nei fukvanga ole a fiafi. Leisia tātou waso whanau lava le nei e mua na si le vi inga I le atua, a wā olo na lofa malo na ngā le lei o mawhai ai, o na ulia mai e oe le tamā, fesola I siu le fitus fuluma le limo lo soifua. Whaafetai le atua mo nei tausanga e tele ua foa I lo soifua. Ia whaapopo le atua nisi tausanga se tele te soifua I le nei fonga ele. A meise le mafutanga maritina ma le whanau e whaasilisili. Le mafutanga ma le atua. Ia whaamanuia le atua I lo soifua te maua pēr oe le manosi I le tino a silisili le anganga. Whaafetai lau tausinga ia I mātou lau whanau o au tima inga o mātou manuia ai. Alofa anga mai lau whanau a Kiliana to le tele ofa, Catalina, Sauni, le atupue, we love you, God bless, manuia tele lo waso whanau tama fesola siu, ile nei fukvanga ole a fiafi. Isesi tātou I meringi ke ua misi aku ia ka ika wha mole mole ia ona wha le tonu lole ole nei vanga le a fiafi lea. Tātou waso whanau leo tenu mai ia... Seu Kaisala. On this day in 1952, God blessed his earth with our beloved mother. Alofaanga ma whamarianga mo le aso whanau le tina peleina ia Paulina a Pulu Kaisala. Ia atoa I le sora fitus furulua le nei o na tausanga. Whawhetai le atua I nei tausanga e tele wa fuaina ia te oe. Lo mātou te talo ia maua pe oe le malosi ma ia sanga whaapopo nisi tausanga se tele lo soifua. Whawhetai lava mo lau te talo, mo mea ume te whaia, mo I mātou. We love and appreciate you always, Mum. Alofa anga o lau whanau tulili, nive a pulu pene weta. Ia, malo peti o lau grandchildren, ia nive Maxine Telesia, Georgie, Tinoi, ma moe Francis, and Noah Dallas Samekas, Koneia, Alaya, ia ma Aselea. Your only great grandchildren, Kata and Kyrie. Love you to the moon. And back of favorite children, Seu Kaisala and your psychic, Prince Penny. Alofa anga fo'i mo le whanau o le tamama tua ia lea tuau, fesola siu, whanuia le tua ia o tama, whapea fo'i le whamurianga ia mo cousin ia Joanne Mendy, sing some ki mawelese Henry, happy birthday all, love you all from Paulina Apulu Kaisala family. Manuia tele, ia aso whanau maso soifua I le nei fukvanga ole a fiafi. Let's tatu aso whanau lava le nei mai anive whamarianga mo le tina peleina ia Pauline Kaisala whamanuia le tua mo oe ma ia whaapopo nisi tausanga se telo lo soifua alo whaanga mai Cornelia Mino Manive. Ia, manuia tele lo aso whanau mo lo aso soifua I le nei fukvanga ole a fiafi. Leisa wasa fa sore kele sa wa u email sore ka lo fa. Aso fa naule nei mai a Sarona Vainuku. Tata mai le ta ele o loto e momoli atu ai le anganga fa fetai ona lau te singa le ua o molai. Ma manuia ia nei lo to lua ia masia ma fa nau. Le lava e le lanu upu e fa matala inai lo lofa mo oe. Tata le ngalo o I talu sanga molia I le aso ma le aso. You will always hold a special place in our hearts, and I'll always love you even on our lowest days. You'll always be dead, and that's on period. Manuia tele lo waso soifua. I love you endlessly. Love from your beginning to end. Favorite Sarona Vainuku. Yeah, manuia tele lo waso whanau lo waso soifua. Ile nei fukvanga le fiafi. Leisa tātou aso whanau le neu tanu mai e mua ona si le vi inga mal whaaftei le tua ia ona o le aso luas furuma le lua le nei o Novema ua anto ai le fitus furuma le lima tausanga se utama peleina ia fesola I siu tat ia whaafetai mo mea uma wa e whaia moa au maise le tausinga ia o siau whanau ia lofa le tua to e whaapopo ni si tausanga se tele ina ia umi piano tātou mafutanga ia iai le whaamalolonga le tua ia te oe ma ia foa I lo malosi a wā ngā luenga le tua o loo e ngā lue ai. Whamaruia tele le tua I lo waso soifua tēnta lo whaanga
ma ia lofa ma whaavai, ma ruia tele lo waso soifua i le nei whaivanga ole a fiafi. Happy is a 75th birthday to my dad, to my papa. So grateful for everything you have done for me. And I am truly blessed to have a dad like you. May God bless you with many more years to come. Love you so much, Dad. Maruia tele lo waso soifua ile nei fo'i vanga ole a fiafi. Tasi lo waso whana ule, sorry, kaungo mea te ule nei vanga le fiafi. Happy 75th birthday, Papa Fesola Isiu. Thank God for another year He's added to your precious life, Pa. Thank you for always loving us and welcoming us with open arms. When we are over, Lord has blessed us with our God-fearing brave warriors, and we are thankful to have you as your great grandfather. We love you so very much, Papa. From Salvation, Shalom, Nessa, and a baby Grace. Maria tele lo waso whanau ile nei fo'ivanga ole a fiafi. Sorry. Pular kako whamaungi anga le la ka mwhai ko pēla ngolenga mai whamanianga sivaenga le isi o lātu tama. Alo whaanga ma whamanianga ma laso soifua o sio mātu tama peleina whesola isiu whawhetai le atua waulia mai oe le tama le fitus furulima tausanga lo soifua. Ia lo whale atua ma toi whaapopo pēa nisi tausanga se tele mo oe tant. Alo whaanga mo oe le ma ia mai a Saloma lau pele numeratasi sa Rona siu mai nuku ia mo grand children of salvation e penesa Shalom ma pepi Sikaina. Love you, Daddy. Maruia tele lo waso soifua from Saron and Sarona Vainuku and the kids. Maruia tele lo waso soifua. And the last one from Rianga, mole aso soifua sio matu tama fesola isiu ole aso le nei wato ia lo fitus furulima tausanga. Whawhetai te mo me uma wa e whaia mo I mātou, tantalo ia iei pēle wha malolonga le tua ia te oitat. Ia mai ia wha popo pēa nisi tausanga se tele awale tātou, awale tau tua ai le ngaruenga. Ale tua ia masei mātou tausia ai oe. Alo whaanga mai en Grace kele, ma filo. Ia, male ai ngā maruia tele lau waso whanau. Ile nei fo I a fiafi. Oka e so. Lelei o nai sa fiafinga le nao nai whanau. Ia ile wha manu yanga o sian lātu tama. Ia pei o nau lia mai ile nei vanga le fiafi mā lo lava I nei whanau. Ia po le whanau pei o nau mai wha manu yanga. Ia mo sian lātu tama. Mai se fo ia la le to tele o nai tātou atunu na mau mai whamurianga la so whanau. Mala soi whaseo koe kirikiro kase lunga ile kako Facebook page page tātou whamurianga la so whanau. Iong kako woilo le kase kako pesi. Lea taro ta mai e mamboli atu whamurianga le so whanau o se ua whawhine ia Agnes Kiniama. Ta mai o le so wa ato ieilo na se fuluono tausanga. Alo whaanga mai le atua lo wolanga tuputupuae ia ave oe o se teine e whaia lona finangalo I sianso o iluma. Ia, mo lo lumanai, alofa le atua masanga whamarui atu I lo aso whanau. Lea whawhine alofa mo oe avatu I lo tamao noa. Ia, manai o tei, o uso Gladys, ia Joanne, ia moutua whawhine. O Mission and Daro, ia malene, whamuria le atua ia te oe lea whawhine, vi ia le atua marui tele. Lo aso whanau mo lo aso soifua. Ile nei fuivanga ole a fiafi. O si kolosi lo matatu whamurianga la so whanau ma la so soifua ile nei fuivanga le fiafi tano whai marui tele. Ia to aso soifua ina usfuma la whamiruta o na tano le valu. Mai le pulenga ma lau whengarenga Radio Samoa sfuli mai vitolu amo. Marui tele o to aso whanau ma aso soifua ile so. Sai hani sa pau ma whengai ma pese. Ia awalofa toli tātou por kalame ma o te umalava wa ulia mi aso whanau ma aso soifua ile ni a fiafi. Wow.
Si fonga matango fiatsunga ia sa hani sa pau male tamaita ia fiangai. Ia male pesele na pe ona yeli tanto por Colombia wolofa temelanta o malava au lia mai malmanuio lantu asofa na maso soifu ile so. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toe wha asafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha awhainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha o tau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher le M tala male my cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa le www.utos.ws po le emaili o le info@utos.ws po le Facebook le UTOS le wha aputu ngā tupe teo wha awhainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa teo wha awhainga luenga e mātau lau seleni ai sele e oe le manuia. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i Mangele, whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui pui o le whana witi, o tuipui pui la COVID River, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamaa i Mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Awani MBC Fasala Lawa tu Saola Radio Sabwa le tamar sanga teto fitu al Balisi Pacific Sevens lua fe lo sumar farm. Bale balai le Manuka Rovers Mangele ile asotona i lua se fulutolo November. Tele au mai Sabwa Male Pacifica ole a waile nei fa moi. Ua mafai ona au inatu ona ole langolango mai company name. Moana Rentals. The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le Malisi Pacific Sevens o le lua fe lusu mar farm. Asotona i luas fulutolo November. I lunga le Facebook ma YouTube ale Radio Samoa. Talofa Samoa. O Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Tasi lima i vatolu amo. Radio Samoa. Fatalo fale tanto por Colombia se uso ya kalifa komiti male fale tua ya alieta komiti le mau male tanto por Colombia malo uso fatele fatesi mai. Pele nisio so vale ele ngata fo le Alvia Luaitalo. Malo se fumaria fatele fatesi mai le ne fo vanga le fiafi ya male tanto por Colombia male tanto tu na tanto fasil silanga fala wetele au le taina le valu male tanto por Colombia le tatalo mo. Ma filfili male tanto tusu le songa o le ngalo solo mingo le tusu le songa fatase male lolo mingo le vau filfili e maua i whanu pengo Samoa i sifo tutuila mamnua o nisio tala tu o Samoa le ranga upu o le bata whaio i le matai le whaingo whalavlave pe o le whapoiponga ma liu le su singo a inga fesila whaingo o polo si i whaaloalo whalangingo e kalesia maritele o le ngangana o le whaaloalonga. Fitus fultana lo le tau na le official of Radio Samoa le toru pantoro ono Hopewell Avenue i Manukau e mawai morisi fa matalanga wala o mai le lua no lua ta silima i vatolu lua no lua ta silima i vatolu petanga i ane le Champ Radio Samoa ndau ko daran se te fai mai yesa oka sa tau i sa fanta o le ae i la ngitapu o paia le popo Samoa wa o sa lava mai le vavau e o le fa vavau tulauna lava ele ava lava ma le whaaloalo le talo sanga inai lo tātou nuu santao i sa fanta, le paia i tamali i ma whailaunga, whaletua matausi, alo matama whanau umo lo tātou nuu. Mai se fo ini a mātou polo, mani ngawhai maluai, lo tātou nuu i a Samoa, mai se ole nei a tunu. O le aso toa nai a solua sumale tolu Novema, o le awha tanu inai lo tātou wha moe moe, a wani si o fufuanga. E tu so le talo sanga mai o le tātou nuu i Samoa. E talo atuai ma le nganga whaaloalo le tātou nuu, e mana o mia lau whesoswani e ala ilo o tau lango mai i lo tātou whaamoemoe. No whanga e whai ai o le hora le PIPC Mangele, i le tuatusi lua i vono Parkland Row i Mangele, i le tātou se furma le lua i la wauli. Whaamole ta pena le lei mai sau taitai, a wase whafonga tau mawha o le aso. Monisi whamatalanga e te fia malamalama atili ai, wala mai le tātou telefoni, o lua tasi, lua lima tolu, ono whawhatasi. O lua tasi, lua lima tolu, ono whawhatasi, whawhetai o tamali i mawhailaunga,
o sa tawa au kilani o lo sainia le tātou whaasilasilanga lena i le nei whanga ole a fiafi. E whaatolo watu Samoa e mese au au na tutofia le tua so se whata whaitaulanga. Au pa ia mo mamalu ta oto atu whaalofi sao tupu ai ole ata utino atu le solo le tamaloa whaleata. Ma tau te whaatala uula atu ma le anganga whaaloalo. E wala au whaapitoa lo ia atu ai le pa ia mamalu i o ainga uma i sa ale i tu pai o ale tua masanga ma le i tu pai o ale lukiala. Pa ia yo ainga sa tunu mafono, pa ia lo ainga sa pepe le ngafao a koe. Wala awatu ma le nganga whaanoalo, pa ia i lo nuu toa mua, pui paa sa fune, ia ma le usu alii. Wala awatu foi ma le nganga whaanoalo, lo i tu malo whaneata wha. A fio mai matala mai a au, tanto whiroai i le naso. Aso whareile luas formaleiva Novema, lua o lua whai le tau leono, whaia le numela se fulu Wickman Way mangele St. Teresa Parish Hall. Le a tanto whiroai ai ma le tanto tofi whaipule ale vena ale. Siva mai lava oe i lauloto mama, fua tia ifo i alelei. Tanto te whai mea lo whai, mo le tanto tofi whaipule. Pule lava oe i lau foai. Vai malama i le telefoni o le olua tasi, tolu o tasi o iwa lima fitu, sa vea Betsy olua o, wha tasi lua, tolu o valulua, se upule wha tali le olua o, wha tasiva, valu lua lima, i le ava male wha lalo. A fio anga o mangiangi, e wala au wha aloaro atu i tama whanau umola a fio anga o mangiangi, o lo alala ma paa au New Zealand nei. E toe whaamanatu atu le tātou whorotanga i le aso sa a sau nei, aso luas furma le wha Novema lua o lua whaile tu le lima i le awhiawhi, e whaia le tātou whorotanga i le numela Valu Awa Street o Tahuhu Rugby Club Hall. Ta talo atu le tātou whilo inga i le na aso o wa ato whaina. Mo nisi whaamatalanga whaafso tai mai le numero le o lua tasi, lua valu fitu o lua o lua. O lua tasi lua valu fitu o lua. Ia po le o lua fitu o, ono lima, ono o ma le whaano alo tele wha whetai. Lewa tātonu le tūlai vanu mo le tātou porkalame whamalmole ia le tama ia Dr. Mangele pimwhanwhauso tai mai ia hau le teimi lawana nei whamalmole mo se whi au tau tele. Dr. Mangele wala au mai se usu iyo mo kua ike leo ngase iyo o vili mai ake au. Ia le lau whaaso ka e koe lau sunga i le nei fui wanga le. Fiafi mai ane tātou whaalinga usi mai leo lau whaafonga le tātou porkalame o le tatalo moe. O mana o mie oe po se siolo a inga se fisoso ani tau whemalanga inga mo New Zealand. I mata au poe peo le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, i mata upu tau whemalanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa yalu isa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Beta Drive Doctors i le taulanga wha tau i mangele, wha pēr manrua, mo le vainga o so ngase pe amana o mia, e wha tino e fo i matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID is flu riva, mo i la tau is flu tau sanga malunga atu, wha pēr matupui pui o le flu, wala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu, mo so wano e wha tino ai nei au nanga, o fisa foma i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sofsa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Sabaleta Umofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua.
Susu mai manu kaune Omega Cast Umalole keisile Omega Cast Awani ABC fa sala lawa tu sa all on Radio Sabwa le tamor sanga teto fitu al balisi Pacific Sevens lua fe lo summer farm Wale balai ole Manuka Rovers imangele ile asotona i lua se fulu tolo November Tele au mai Sabwa male Pacifica ole a waile nei fa moi moi Ua mawhai ona au inatu ona ole langolango mai company name Moana Rentals The Fono Chimana Wholesale Orders Pacifica Family Health Crew Mana tu ole malisi Pacific Sevens ole lua fe lo summer farm Asotona i lua se fulu tolo November I lunga ole Facebook mani YouTube ale Radio Sabwa Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo, se kia Radio Samoa. Tolu minuto te valu tina suata ai fai ona fa ilo me ta ule ta fa silsilanga le napola sa ole asole na te ye na te talo no mai ai fa pele asolu sumo le lua le no fai atu ai lu sumo le lua not 27 so which mean 27 le i tilo o motino le leila pula fa silsilanga le na te mana mielo na fa sa o fai ona e fai lo mai ia no tango le fa sa o atu mo nisia tatu auso la fo pena ona awina tu tatu fa silsilanga le na ia mo le sila fia le tatu maftanga lu sumo le lua November not 27 ia fa pela le mena le sau ili tatu fa silsilanga so which mean te tau ona e vala o mali tatu ofisa fa sa ia wa fa pela lo kelwa ku ile lu sumo le lua o le mena le ile tatu fa silsilanga ile ava mal fa lo tina suata ai ile ava mal le fa lo Famidu teu televalu. Taimi masani o le tanto por kalame o le tatalo mo oe le fo wa ia no fo ile no fo ta vita ia e naitina au le lei mala sei e pingiki le si sei e la mailuma ia ana teunga ia o le si sei ia fa pena fo ia pa e sama pingiki ia mala peaulu o ka se manaia ia fa tasi malau tautalinga on mo kwa makaukia le au le lei o netina o le mela lea o se mai alo whaafong ai ia ni vaenga te fia mo mia ile te talo ona e wala au mailea ile tātou leina pe amua fo isin tātou wha malosi mo tātou ile nei fo vaenga le fia fi salobe mitso mo ele ngata fulitina ya tausanga sa yuri politiu ato mo le tātou porkalame ole te talo mo ole. Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo mawalunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo mawalunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Famanu mafafetai O le atua, o le vavau, na te umau oe, si ia e lo leo malanga, elelei, elelei oe.
malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua mua pea olo le lei mea uma lo uanganga fa manuma fa fetai ole atua ole vavau na te uma oe si ia elo leo malanga elelei oe lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te uma oe si ia elo leo malanga elelei oe elelei oe atalo fatu Samoa ila ufafonga angali ne fiafi fa malo le soifua maua ma le langi mama atalo fatu ile mamalu ma le paia la silasi o le tātou au whaafofonga. Whaatalo whātu ile au tatalo uma, e kālesia ma mawhutanga tatalo uma, whaamalo le tatalo. Ia o salo me micho moele nei. O ta sanga sa yuri politi atoa? Ma se whaopoponga o le tātou polo kalame, o le tatalo mo oe. Aleluia. Talo whalama mavi ia lo tātou watua Samoa i New Zealand nei, i mātunu umamau. Whapea lo tātou atunu o i Samoa i sae ma Samoa i sifo. Ua mātou whalata lata atu. I la wafio Iova, lo mātou watua. Mātou te ole atu, ona o mana onga ese. Ai mai se sa i linga malosi ma whamalolonga. O le tino ma whawhau, loto ma le anganga, a o laua fio. Tau talangia Ioane suma whawhau pumuamua. Aua le atu vale o tau loto. Amen. A ia ta whaatua i le atua. Whaatua mai fo i a tau. Awa ua mātau i loa. O laua fio o le ala o pumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. Pe ale ui atu i a te oe. O mea umalava. Tau te ole mai ai i lo'u. I lo'u i ngoa. Whaaftailo mātou tama. O lau upu whamalosi. Aleluia. Whai mai, e maua lava e lau whanau. Glory to God. O lau upu whamalosi la tama i le neia fiafi. Whaau uina ai loa fine ya Salome. Mo e mito. Aleluia. Mo lau upu pa ia. Whaau ufo i le li i whasalalau. Sau si ufanua. I oe le atua. O lau whamanianga whai pēr. Mo Pastor Louis ma ane Bonifacio. Le li ima le tamai taipule o le radio Samoa. Ia alofa fo i mo Pastor Julia Amosa. Ta donu o lo mafuta mai fo i ile ne ia fia. Ali ima tamai tai fai au. Ia fa pele au fa sala lau o le radio Samoa. Fa au o mai fo. Ia te au le tua fa mole. Fai au ngalu e manu malo. Ia lofa mai lau fio fa au ina la matou. Tautua ile ne ia fiafi. Ia longo malia i lau whaafonga anga upo mātou ngutu. Ma mawhauwhaunga o mātou loto i lo usuwafa Yesu. Amen. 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 E whawhitai sanga.
O sa tātou whaamalosi le nei fiafi. O le a maua mai lea i le tusia Samuelu, mua. O ni nai fiau foi upu e wha tatau i ai. O le tala ia hana, o se tala tau ua tātou i loa umalava. I le mua Samuelu e lua fai upu e mua o le se fulu. O lo ia i le tala ia ele kana, o le sa e wharatalo na tupuanga. Sa ia ele kana a vai to alua, o hana ma penina. Sa ia ile whanau o penina, a o hana, ele ai sana whanau. O le iai o se whanau, o se whailonga lea o se tamau, o le tamau a inga i o na pō. Ele i whaingo fie la se mafutanga hana ma penina. A wa sa whaalili o ia ma whaita. E ui lava ina sa asili le alofa o ele kana ini mea na avatu mo hana. Ele i fesoasoani ia mea i whaititia i le whaalongona o le tinga na ile nei tina. Ele i loe hana i lea taimi o lo o iai fuafuanga a lea tua mo ia. A tonu sa iai manatu whaatau waa o hana i lona tangata. I sona le ato atoa o na ele aisa na whanau. Sa iai le tinga shame le ma le atu atu vale. E iai taimi o le olanga pe ata ato langona le atu atu vale ma le popole. E sa atu o tatou tinga whanonoanga. I si tangata i le fia maua o se tali. A tonu tatou te maua sina fesoasoani. Ia mani manatu e au mai. Ai mo se taimi pupu. Ele o ta ua mai e whaapea sa tau mui hana ma whaamisa atu ilona to alua. Po o fia misa ia penina o na ua fualo na loto. Na alu o ia le malu matatalo. Na avatu o na ti ngā ile atua. O le o iai le mana ma le malosi. E na te mawhaia o na fō ia o na whawhita uli. Whai mai le Samuelu mua whai upu te furu. A o le whawhine, ua ti ngā lona loto. Ua ole atu i le alii, ma ua tangi tele. Ua ia tautou fōi ua whapea atu. Le alii o awe. A whai e te sila mai le pua ngāolau au na whawhine. Ma e manatu mai a te au. A e le whaangalo mai lau au na. E fōa i mai lau au na se tamatane. Ona ofoa i atua i lea o ia i lea li. Ia so umalo na ola. Whai mai sa iloa atu ele whai tauranga o eri le whai ia hana o tatalo. O whai atu ia ai nao. E whai mai nao na memu asanga. Nao na memu o na ngutu. Ai whapea atu, whapea ai wa o nasi tina. Whapea leo o eli. E te o nase i awhia. A o whai atu hana lea li ie. Ele ai o se whawhine ua ti ngalo uloto. O te le inu i se waina po se ava. A ua momoli atu lo uloto i lea li. O tali. Ona alua i lava. Whai atu hana. Ia eli i le tala lea. Ona alua i lava leo lo whawhine. Ua ai o ia ina ua uma o na whai mai eli. Ia alofa ina lau au na whawhine oe. A ngā i lea tua. Ona alua i lava leo le whawhine. Ua ai o ia ua le toe mata whaanoa noa. Na tali lea tua le te talo hana o tātou iloa. Na iei asu o na aso na tō ai o ia whanau mai le tamatane. O ia wha ingoa ia te ia o Samuelu. Ua whaapea o ia. Ua whaapea o ia. A wana o whaatonga i lea li mo ia. Amen. Asanga. Amen. A tātou whaalongolongo. Aua tātou te whaalongolongo ti ngā. Pe o sa mātou whaamalosi lea. Aua tātou te whaalongolongo ti ngā ma whaavai. Ma whaapea ua le tali mai lea tua. O le tatalo fi nau pea e ta umai ai ia i lātou. Ia i tātou. O le whaatua i le o le nofoa. Ai o le filifilinga tātou te whai ai fi nau pea. Sa ili i le atua. E ui ina fi tāma ngā o ale ala. Ngā ngana i le fia ola ma le manu malo. Mai wha fi tā uli tātou te whetaui. E tau mawhai lava le fili au mai le wha vai ma le musu. Ma le masalo. Ai o le afionga le atua. E wha afo wai le wha moe tātou te sāwa wali ai. I le manu malo na au mai o le tātou wali. O Yesu Kiriso, ono sai mai. Whetala Yesu, a tātou le pei o tamaiti. Tātou te le maua le malo le atua. O le wha atua. E iai taimi e tau tū i lunga ma pa u. Pei o se tamaititi ua amata o na savali. E wha moe le tamaititi i lona tamamatina. E ta ia pe a pa u a. Aina tali le atua ia hana. Ina ua whanau Samuel. Se tasia o ngā siri lava o le umale tātou whamalosi. O le mauaina le hana o le file mu. Mai le atua ina ua ia avatu uma. O na ti ngā ua uma na ave uma le tina i le atua ua ave. Ua ave ma le tangi ma le. Ua na maua le file mu lea na tap. O le file mu lea tātou te asanga. Atonu o le file mu lea. Na tapena ina le loto hana. E wha atalia i le tali mai le atua.
Amene. Amen. Ia manai fai upu ia fa popo atu. O le o ia tatou laina ale o te onu sai mai. O mai ia te au to uma o e tinga ina mama fatia ia venga. Amene. Ba tai os futasi fai upu duas fulu valu. Isa ia fa se fulu fai mai o e fa tari le atua. E to e fa foi wina lo lato malos. Ia o se tatou fa malosi le nai le ni afi. Fa malole onu sai mai. Ia o lea ua ieri tāwala au sanga. Ia whaatalo whātu tātou bala au lunga le laina, sau noa mai maa loa whaafitai mo leo pole atua. Tā lofa. Sau noa mai. Tā lofa. Aleluia. Ia lea tua. Tolu fitu fita sili mai. Lea e maua atu. Tā lofa. Aleluia. Ia. Ia le atu talo. Ia. Glory to God. Lawa tu e sau lisi wala au. Ia le atua, sau no mai tā lofa. Ki lalo le leiti o wha mole mole. Ia. Ona tai. Amene. Foki riso. Sanga, ea. Ia la. Tai, o se te talo ma mita ile tā tala. Tātou fese. Talo i opa la mātou butua. Ua mātou i loa o lo i emena o ngā i whina ngaro ma loa tō lau whānau. Amene. Tasi lona ia o ani whaale ia le atua. Sau no mai ia. Tā lofa. Ia. Naua. Tā lofa wha mole mole kiki lalo lau leiti o. Tā lofa lawa lua sunga paletua. Tā lofa whi alofani. Ei o Lonise. Oh, o Lonise. Sorry Lonise, sorry wha maanga lo mai. Tā whaina, au pole. Ia whamaro si o le asu i oe wa le atua na tari o tātou mana o ngā uma rawa. Pio na mori mau fo i a hana. Amene. Ia, pe tua i fo i o mana o neiro matua. Te tasi fo i o le whanau, ta mai tai a ke kauwika o lo o au maui. Me pone Australia, ia moa mai tala ua. Maua i le mai ua whaalia i fo mai o lo sauni e tau tonga moro na whatu. Ia tuina, tu tātou whono ta talo. Ia, avatu numo le atua tātou te si mai atu i ai. Ia ua o ia o le fo mai siri. O ia lava o le alefa ma le o meka. O ia fo ia pule awa i mea uma. Ne pa ia tulo na mana wha malo lo. Ia te kawita. Ia maua pēr i le file mu. Ia siro na wha tuatua ma wha moi mora na roto le mana o le tātou ori o Yesu. Ia wha pēr fo ona. Tua tu fo i se o whanau atua ma ratu whanau. Whanau a ratu whanau. Ia wha kupura atiri ai malamalama o le atua. Ia ratu uroa le. O le atua e mamana e matautia. O ia o le atua e tari manao. Ia whapea na tātou suwatu iai o tātou manaonga. Awa e leise me whainga tāre tātou o li whaola. Ia me se foi o nai. Tina mata mama tutua o ai lawa o mapakia. O e o ia ai o pupua ngātia. Whapea o na pai atu iai no na mana whamalo lo. Maua foi i e o whanoa noa. Le mafana fana le mana o le atua. Ia whapea na mafuta whaatasi e tātou rosto i rumo le atua. Ia o mana o ngai lo matua le iumi. Ia ngai tua tere fo i tātou waenga. Talo, mole mole. Hallelujah. Thank you, Lord. Whai matala tuspaia. O le mea lea o te whai atua i ate o tau. Awanei o tau popole. Ia. Mene. Amene. I mea e tau te mana na wai. Ia. Ma moe mea ai fo i tau te ai ma mea tau te inu ai. Ia. Po o tau tino. Aleluia. I mea tau te o ofu ai. Whai mai ele sili ea le ola i le mea e ai ma le tino i le ofu. Aleluia. Amene. O le mata utia le na o le alofa o le atua le whaariali ia i tātou. Ia. Whai mai ua o whai atu nei mea ia te outou. Ina ia outou maua le manuia ia te au. E maua fwoi outou i le puapuanga. I le lalolanga. A ia outou lo te tele. Ua o manu malo i le lalolanga. Amene. A ia. Amene. Wa e whaafonga mai la le watu e wheta lai fwoi. Ia le awhionga le atua ia te oi. To e tau mai o ia lava o le atua. E te manu malo ai, e manu malo ai tātou umalava.
Aleluia. Aleluia. Pe a tātou whaatua tia te ia whai maila na whionga. Ua o whai atu nei mea ia te outou. Ina ia outou maua le manuia. Yes, Lord. O le manuia la, ele au mai ai sesi. Ala ua whai mai. Ina ia outou le maua le manuia. Ia te au. Amen. Amen. Aleluia. Whai mai. E maua fwoi outou e le puapuanga ile. Aleluia. Lalolangi. A o tātou ia i le lalolangi. E puapuanga tia i tātou. A ua whai mai. A ia outou loto te tele. Ua ou manu malo i le lalolangi e ova. Amen. Le mamalu ma le mana o lau upu ma tau te whaatalo sanga ina i le anganga. Whaatua atu e te tali manao i le manaonga o le tinale nei. O stinana te iloa wala. O stina fo ina te iloa taulongolongo manaonga o tangata i a te oe. E iailo na whaatua tuanga i a te oe. E te whaamanuia ma e tali manaonga o tangata umalava. O e sa ili atu i ate. Oi, wa ye la le afiafili nei, wa tula i mai ili atua, wa mana o mia e ia le whaamanuianga, wa mana o ia le whaamalolonga, wa mana o mia e ia. Le atua le whaamalosi ona ua, whaapena ona ta ua mai ia le whanau. Wa ta ua mai le afine, e sa o au. Ia, te matai o te kawita. O te kawita, oh Lord. Mātou te tu ina atu, le te mai tai wata ua mai lona suafo te ka wita i ate oe. A oe fo ita ma, e le aima se isi e ngalo i lau whaafonga anga. E le aifo ima se isi e ngalo i lau sila whanga e o lava i sina manu iti e pa ui lunga le fonga ele. E te maratua umalava. O te talo ta ma, wha mole. Wha i atu iai wha fo wina le malosi o ani mea ua wha le tonu mea tua. O oe e fo wai, a wā foi. O le ua ia ke riso. O le tangata fo wia. O mawai mea tuai, ua wha fo wina mea uma. E mawai aiti ngā. Wa avea ma mea tuai, wa avea ma mea poponga ti aile mafau o le loto ma le nganga. Aile lei oe o lo pai mai, e maua aile loto fau, e whaafo wina aile loto fia. E whaafo wina aile va ai, e vava ia e ai mata i maunga, e o mai e lifso soani. Aleluia, a o awa fionga, o lifso soani, e le mai se tasi. O le fisosoani, e mai iate o i oba lea. Ta maa whaafta i tele, la familia i le loto o tina. Wha maa whana atili i a te ia. Lona a inga uma o whea lava o loo whaapena o na iai lea tua. Pa iane pa iatu pa ifo iei wa au whaola. Lana e ka le sia mai lato uma. I lo usua, fa Yesu. Amene. Amene, whaafetai. Whaafetai lava. Lonise. Ia whapea lava o na whamania pere atua, ia ua kore tua. Glory to God. Ia, aware ngā rue ngā pita o ngā ruru e ai, ua tātou manaonga, e mori atu na tātou tamau i rangi, whapea o na ia tari mai fo ia tātou. Ia ro whamia pere atua, e sā lau tupupu inga rofu fonga, i le mana o tātou wali, i suke riso. Ia manuia fo i ne pope a fo ia te ngā inga, ma ua pea e malolonga file mu. Ia tātou la whai fo le tāeao, vi inga o le tātou wali o i tuke riso. Ia whasoi fua ia o rofa le tua. Ia, soi fua ia, Lonise. A soi fua. Glory to God. Hallelujah. Whatalo whātur wala au i le leina malo lava le onu sai. Ia, whatalo whātua te urofa tua. Talo whawhau. Talo mena tau sanga. Ia. Ma nei o whaamaro si au nei a fias tau rongo. Whaasoa mai tu swai a le tua. Moni whaamaon. Whaamaro si au e fo i a te mātoro whaanongo pēr la pēr. A pēr o na mau ai pēr si a sia man ori rea taimi ma rea taimi. Wa mātua o eiti ngā whaingita. Ia, talo lava. Ia, sida fia lava o rua. Mana onga lo matua. Ia whanau, ma lato whanau, ma lato au a inga e so si tua nei atu nu. A lalulangi o nofo mau ai. Ia maua pia so utanga baba lata e talo whaifaitea. Ma si fo si utama o lo aves na misionale atu nu e mamau.
te lo to a foi mai le vai aso pe aulia ro fatio na talo ke la vai ai ya e mai se foi o se fa da o ro ga lu ga le tua so se fa fai tabla ro fa malo si au ye te u malava ya e mai se foi to no se matu ka le sia ro ye ta ba ti da matu ro mana mi a se talo o bat tua foi ya e mai se foi kale sia a to la va lo wa ma lo mi nga ta vai ya le vala a wala ona ya e mana mi la va talo o lo tino foi mo ya tino tinga ya mo lo fa yo na tinga ai mana ai ina ia ma fai dia la va sia o fai tau tu pa ia de ato ma de ato lo fa lo la va ya tu lo fa tua ia le tua i lo tatal malo le tatalo fau malo le finau a fetai ia le ri ole ta o mane ya na ta we sanga le upule le manuia ta foi ole file mu ai le la ye le vai le foi upule te fai ta wina mai ile tu siale ana na ia ole wa mai foi te fai ta wina o te tu ina tu ya te o tole le manuia o lo manuia o te avatu ai ya te o te le avatu ya te fa pe ona avatu le la lolangi a wale atu vale o tātou loto. A wafu tātou te mātatau. Io vau aulo mātou ta masi ia tūle tina ia whaau po le uso fo i le atua. E iai taimi le atua. E iai taimi o ti ngā. E iai taimi o le lau le lei o le tau. Iai taimi pe ona tala noa mai. O ia tino ti ngā o lana va ai le atua. E le o toi tutusa. Le atua ai o le talitonu lava ma wha atua i lau o fio. I o le neifu i wa e toi wha malosi atu i ai. I le manuia i toi fusia mai ai. Ma wha a tili tu ia le atua ai. Ai mai se i le taimi. E le fia langona ai le pai mai o lo au i a te ia. Si ana whanau e pele i a te ia. Le o lo wha misionare I think o Afrika le atua. Le atua mātou te tatalo pa i atu pa i ane le atua. I e sau ma se oso te le atua o ni anganga o se leina o le malosi o tu watu mo au fai ngā luenga i atu nuu ia o le iai malona iai o se wha malosi siri lea ma se au o lo lato whaatasi e wha malosi atu i isi o lo ngā lulue i lea ngā luenga le atua si ana whanau le atua e te si ila fia o lana whanau e iai ia e o lo tala ili tala le isi atu nuu ia o le tatalo le nā po le alava le lou wā le atua o le lalolangi matala e au mai. E le wha apopole ina ai le tangata o lo talitonu ma si ia tu pea le whanau le ekalesia. Ia mai uma o lo wha misionari le atua. Muli ina i la tau le atua tai la wafio. Taimi o le whainga tā, taimi o le waai atu le atua e. Ave ese le atua tu vale le atua ai avatu lau fi le mu le atua. E ti wai le atua le tatalo. Ia mana ala to wha malosi le atua. Ia tele ni anganga le atua. E a afia ina ono o le iai o la tau. Wha manuia sia na e kalesia. Tala noanga ma Fellowship e fai whaatasi i taimi e tele. Le tua mātou ti tatalo ia wha amalo sia. I lātou i nei taimi whainga tāo lātou fo i o langa. Wha amanuia. Masanga wha amanuia le atua. Mātou te si i whaatasi atu malo mātou nau le nei a fiafi le atu. Wha aua mana tūpulanga uma o lātou whai mea whaatasi. Le tua whaatasi atu le atua. Muli ta ina i lātou. I le suafa o ke riso o wala au atu ai. Amene and amene. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Praise God. Marola tele lava moltalo ia. So fa tu bluto mas lo fonga fa mana pere alu talo nei po awone. Hallelujah. Ia lava. Malu si au fo ia te uru i do loto nganga ma fo o malava te mi foi ia inga ia foi male pui malu tia le tua au wala uma tau wai fa tari bai a inga whanau ia manu ia fo de weekend mala sa mai se fo le lua malo fa fo wile te bi o malava ia fa manu ia fo ia sau nei po ia ia lava le tua me umoro en fai fia bota lava fa o ia o fa vau lava amene ia soi fua ia fa o no fa soi fua Fua. Patala fatu tata balau no le laina sound o mai.
Talo fatu. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Wala au mai o lo fatali atu. Tili lava ia te talo e mawhai o na whai. A ole a wha mita i lava ma wa aile laina. A sanga vi ia maror te talo sanga. Ia vi ele atua la whai sta talo nfu ni. Ia o mai lole wala au. Amen. Ia. Malo sanga. Ma wa ia tu tato laina o lo abano a tato. Laina haleluya. E se le tali mana o le atua. Amen. Wa lava mana o ngā olu o iai. Haleluya. E whaapafonga ina lava e le atua lo walu atu. Ia ta alofa. Sauno mai wa mawatu. Ta alofa. Ta alofa foi. Ta mulmule la wa fiampele. Ia. Sa ese. Ngā fuatimau Lukanya Smith. Sa ese. Ngā fuatimau. La fuatimau. Ia, le lei boi loa o mātula tu. O te poklame sa mulmule. Ia. O sau whanau sulu o mati tasiwa whaono. Ia, tolu. Ia. E fia whasoa foi mau. Wa o te masani lei a tarsanga nea whai poklame. Atua whai te au maliu. Oi, kalofa. Ia. Ia, o leo sauni atu sanga e tatalos. Ia. Revi ngā mai whaftai tātou whakoi pēi le tua si tātou mtai. Aleluia. Ia, ia le ali, whaftai foi mole. Ngā luenga leo lo whaia mo tātou te ngata. Walo lava. Tā pēnāna, rau ngā inai, langona e la tau le tā ua, le afiong pa ia le ali e auna, sua iai ma ola i whanau, le ola whātumu, le ola whālea nganga ma le ati le leanga o langa i nei vai tau. Ia, siaus, pawala ngā singa uftosan ia, au kem ngā e whai lau kakalo, whai ako sau mau, ma sau pese. E hei maa pese ma lau korua kalwhia ngai a me pokalame e sau. Pat o lewa, siau korua e vani bua. Au lewa la, wafiku iwa. Oi, koe kakule ki kele ngai mangai a. Ia, ole atu le avanoa ai mita ia matou la ina leanga ia matou bala au. Ia, ai a fai ole o e fia. Ia. Talofa? Talofa. Talofa lava lau a fionga pele. O au o sa SS. Ia, lewa maua atu sa? O lewa maua atu? Ia. Le langona foi pai tia fia so nia tui nai tinala o fai o tau ma fai mo nga luenga a wa foi tato walom fa na ina ia la to langona le taua o afiong pa ia le tueta ia la yo la to so fu bo langa de la langi fa anga sala ia moni lava ia ai e ko so ania tu e luanga i maulelo ma fa fai mai pese uma ia le foi sauni atu sanga tatalo ia ai foi mala o kalo fa biko amore te amau sa mo ale ia e fai fua lava le fa alo le tatou taimi ai sauni mai oi me nga foi fua ko ale foi kui oi tolu fitu ta silima iwa tolu ia sa ia lava le nganga i sitina ia tatalo sanga mo sa ese fa mole ia wa motu le laina ia lava le atua ia ua fa pena ona motu tato laina ia ai o le inga male fa ftai fo netina o lo sa ili ana ile atua sa ese ia malo sa ili malo fo le tatua ia lava la o fiole atu e tonu ina ia o se tina fo e nga ava ma tau ia to so ani fo ia le talo ia fa mane te le atu ia te ia me se ona ainga aleluia mai se fo ta ma la inga tonu fo aleluia ia ina le o fa ia mai le pese ia o fa fonga lava le atu le pese amen maleanga manu fa ne ina lon swa fa manu ia te le ia te ila o ve te ila o oni tau tai boto ia fo ila o ni malama i tonu o mea o lo la ngalu e mai se fo a inga fa fita Yesu amen fatalo fatu vala au le laina sa no mai fatalo fatu sa no mai allo talofa ya ni mola no atu ina mai foi o sa ese le foto au mana ya ona tatalo atu talo sanga mo oi
tolu fitfita sili mai va tolu Samoa ia o lo tu mai la vale o le foi o lo fa so ina mai tato a tato tatalo ia ole o tatalo e fu ile o lo vala au mai ai a foi ai le vai ai le a le fa malo si mai fu i pe o tina o lo vala au mai a ole a o tatalo mo le au tatalo uma lava ile nei taimi yo va au lo matou ta matou te fa fetaia ele nau ta inga o matou tina mata ma e lango le polo kalame o le tatalo mo oe ona ua latou va aia lo manuia ma lo mata utia yo latou fo yo langa ai mai se lava e o wa pula la ngoto latou soifua fa pe na fo ie o lo ta ina e ka le sia le atua matou te talitonu le mana o lo fa si atu ili tatalo faatasi ane, faatasi mai. Ona o tatalo o lo whaapopo mai tamā, whaamanuia, tō mai se malo si fōu le nei vai tau le atua, ia sanga iai le anganga le atua, sanga iai le whaauunga, a wā le atu wai le ngā lua i tutonu e ka le sia, pa iatu pa iane, o lātou fina ngalo, o mea o lo fia mana o mia le atua, whaale le ina o e ka le sia, taimi o le tatalo, taimi o le fola ina o wafionga. Ta mama tau te tatalo mo lau whaauunga mana i lunga i lātou, o i se o fia maua le malosi le nei taimi, o i se le atua o iai ni whainga tā mātou te tatalo le atua, o lau wafio e ato atua ai mea uma. Tatalo mo le lau tele le atua, o e kāle sia uma, ma le sauni atu mo le whaai unga o le tausanga, ia e le ngata i le sauni atu. A o polo kalame fo i o le awhaafe angaima i lātou, iai lo mana ta mā i mea uma i le tūlai au whaipese le atua. Ia e mai se e o whai lotu, te talo monisi o whaatasi atu o na o e wa maliliu a sanga. Yeah, amen. E wa maliliu te talo ta mā ia whaapea o na e whaatasi atu lau whaamalolonga o le file mu ia o atu iso se ainga le atua. Le nei vai taimi pea o ia whaingata, ia e whamanuia lau au whainga luenga le atua, ia sanga maua ni mau. A wale le ngā luenga o lo fia ngai ma i lātou. Ona o ke riso, amene ma amene. Amene. Ia. Ia, whatala whātu, tata pala au nunga le leina sau no mai. Ia, ka alo whatina. Ia, talofa. Ia, ua o wala au aku. Whafkairing e aso ka vai aku le au le miro o sa. E, whapinga umar singa lo le atua le au le. God be the glory. Via le atua. Ia, amene. O au lea. Sa o wala au aku le vai aso le wakea o efo time. Hai, efo. O hai mai. Ia, hello. Tala fia mai, Ioi. Wow. Ai a ole o wala au aku. O ke sia momori aku la whafkai kele lava ya ke o ruatina. Wow. Ia onga. O au sa o mai. A rengo kolo aku i le vai aso le watua nai. O kuri fo ilea. Ia, kalu waila. O le o whafkai aku ya ke o rua la rua. Pa e mai le lua sosoangi ya ke o tinga. Ia e ui ya. Nga ele i ako akoa lo malo si lo vai. Ai o lo whaalongo ua. Pa i mai le ao le ali i ala i le ua kansanga. Ua ke le ale suinga lo whaalongo i lo vai. Le ala la le ale ua o momori ako whaafkai kele lava ya ke urua tina o le kalesia. Ai o ke manga o lava e koe fia wha maa. Lo si pia lava sa rua kakalo moa. Ia onga o vai a lea o ki kakalo aku ai ma rea nganga wha alo. Ia mga o mia lava pia se rua se soangi po se rua wha malos. Ia moa au le tina. Ia o le ala konga ngā lo wala au aku ngei kula o le po. Ia ki o rua tina o le kalesia. Ia, aleluia. Atu ia sanga i te talo mo o e efo? Efo timo. Efo timo. Aleluia. Te ilo le mana o hana. Ia. Sa mana o isana tama. Ia, e whai mai ia le tala si ona to o lua. Ele sili e au. Aleluia. Ai le ole mea nai mana o ai hana. Ia. O lai mana au hana, ile whaamania ngā le atua. E ala i se tama. Mene. E iai la le a fiafi le nei. E te le o mana o lava i se simea. O lo e mana o ile whaamalolonga mana le atua. I lo soifu. Amen. Glory to God. Tama. Pe iaona e tali i mana o ngau hana. Ia. E whapena le te talo i le a fiafi le nei.
Ia e tari atu le mana o efo timo. I le suafa manu malo Yesu ke riso. Amene. O mea uma o loo fa pena ona totoe e fia faa ato atoa ina le fa malo longa. O e ato ai. Thank you, Lord. Jesus. A wafo e te a apa atu e te a apa ane. E te a apa ifo ma faa malo lo i loa fine. Aleluia. Pai maila wa fionga le 2 Korinito e tolu fa e pesuma le ono. Ai peitai. Ali liu ile ali. Ona ave ese ina ai lea o le ufi ufi. Thank you, Jesus. O le ali, o le nganga ia. O le mea ia, ai le nganga o le ali. E ia, i le sa o le tonga. Amen. Te maa, whaafitai e te whaato ina le sa o le tonga. Ia la toto pona ibi. O a ano o le tino lo wa fine se tu load whaafonga anga Samoa. Aleluia, whai mai. Awa e te fefe. Awa te fe te pa te pai. O la isa ia lea. Awa o olo watua. Amen. O te whaamalo sia oe. E moni. O te whesoa soani i atu. Oe e selelele o le atua e fo. Pai mai, e whesoa soani i atu oe e moni. O te tau fia oe. I lo o lima tau matau. O iai le ami o tōna. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Whamalu wha ne ina lo swafa iova. Tali tōn watu. Yes. Amen. Tali tōn watu i lau whamalo longa whai pēr. I lo wa fine. Fatu mawina o ia ile ana atili atu i atu ile nganga le fatu tua. Ma le whawhitai e te mawhaia mea umalava. Amen. Lo mātou watua. Fua ia te ia le ola whawina. I le aso ma le aso. Glory to God. Familia ia te ia malona ainga mana fofanga uma o lo ofia whaia. Ai sili ai. Le mana lau whamalolonga e ala ia ke riso Yesu. Amene. Amene. Amene e fo. God bless. Yeah. O ke mamoli kere a kursa kai kele ya ke ulua. Glory to God. Tina le kalesia po tina po o fa wina. Mamoli kula vale fa kai kele ya ke ulua mo fa malosi. Malosi ya kiri moa. O karikong. O ke karikong. Le ala le o ko vala awa kuai. Ia mamoli kursa kai kele fa mangvia le ali. God bless. Amang via le ali ia ngā ruenga fita. Ia ola o kari aku le ngia fiafi pafkai kele. Ia mangu kere inga le fiafi. Patasi le ali imo o lua pe a kua ia mea lo whaere ngā ruenga. Ai fo iaku ia inga ia whala o lau ele ali iala. Ola o kakalo ia ka kukuku whakasi i le ngia fiafi. Ia e o mai aile lo malosi. Ako ai ya me lo faluinga ai fa manguia le ri call please ia soifua ia efo ia fa soifua ia mo o tina soifua fa talo fa tu vala au le laina sa no mai o apa le ke foi malo apa malo lava ro afio a marciofo malo fo ile soifua ia o ma sangi la ki ngai Rera o faso solo ina manguia. Glory to God. E kai mi sai para vai. Rua vai aso au virami. Rera o ku ge fale. Ere o faso solo manguia rera ko ko escasa gai kanger kinga. Maga mia la varkasa o I kamar aina. Ai vai se foi sia ma fa gau. O epi ma sem. E kau whai mawai fo I vai. I o e pire whakari fo roko I ka oko koe roko vai. I o I arofa mai. Ia, meise fo ise o whangau rai ki o Morika ma Kriste. Amene. Ia, o arofa agange o kanga. Ia. Arofa vai so soi mai. Kua mai se uso I angira. Ia o maka onga ngā I kangir ki ngā karsia ia. Mahalo lava apa. Vai mai lava lo loto anai mawhai lava ona. Lo leo anai mawhai ona tu mai. Lau tatalo. Whai mai le fionga lea tua. O la paulu. Whai mai wa o loa le mativa wa o loa fo I le mau oa. O I mea uma lava o te iai ma mea uma o ia te au. Wa o ina ia ia o ma ona ma o fia ai. Amene. Ia whaula I mai mea ma ia onge mea. O te mawhaia mea uma lava.
i le whaamalosi mai o ke riso Iesu e nau mai lava le tamai turi loa ina lava o e mai mātou uma i le whaamalosi tātou tatalo. I o wau aura mātou tamale nā ua e whaafofonga i lana lisi. Whaafetai ua wa aia ata o manuia le atua. Ai aisi atu pēa masanga tatalo le atua. I le mālosi le atua ave loa i mo i la ua. O ia i le tamale atua, whaapena ia epi masam o lo ngase i o la ao, ia isesi o lo whaatali se tautonga pēa, nai whanau la iti o ngila, o ilo na uso ia ngila, masi ana whanau la iti tamā, wa e sila fia, e talitonu, e iloa la ua fio, wa vaaia i la tau i taimi wa te alo wanga lelei, ta māma tau ti tatalo, tu mawai, ma tu mawai lo la tau wha atu tua, o lo va aipea, masanga va aipea, o lo iaile atua i le ainga nei, ta mā, ia malosi. Ia malosi ia tiri le loto ia apa whaapena ia urumia le atua. Le taimi o lato lotu le atua, tautala le ngangana o le ola pe o na mātou malosi le tasi le neia fiafi. Le anganga o le toi tū le na whai ai ke riso le atua, mea uma na maliwai o ia ona o i mātou e whaapea o na mātou tatalo le atua, e maua ai lo mātou whaatua, ma le mātou sanga pipi ia tiri atu i le wafio, au fia turi manu e lo na ainga, lo fangia ngila le atua, ila na whaatalitali mai, le maua whaamalosi ia apa le atua maurungia, e mātou te tatalo le atua, ia mātou iloa ile nei ainga le atua, o lo ia ila wafio ia ila atua, o le whaatua leo le tangata, e whaai ai ilunga, e tatala le wafionga le atua, e whaita watu e moni, e whaalongo atu le tino i le ua ia ile le malosi ua maua, ai tātou fina upea tama, lo fangia le finau, alo fangia le finau o le tangata talitonu, ma le tangata whaatua le atua, e pei o le neitina, le atua e le mapu le vala au, e tatalo i le ainga, e tatalo malona to olua, e toi vala au mai fo i moisi tatalo aise a walato ulo le mana o le tatalo, whaamanuia i tu e whaolo na ainga, tama ona bua mātou vala au atu waire neia fiafi, ona o ke riso. Amene ma amene apa. Aleluia. Amene whaptai rawa ia o lua na. Tātou wheroa ia tiri. Ia, pēnā foi. Soifua ia. Whāsoifua apa. Whāsoifua. Whātala whātu tata wala au nungo le laina sau no mai. Talofa. Talofa malo soifua. Whaamalo le soifua. Ia whamone mole bakwa se manga o ngana ngia fiafi. Ia, saunoa ia. E moa ase ka kalo mo sa moa ako umalawa. E nga kai sa moa ia o sa moa foi ro sala lau kue fia lau. Ia le nga ka foi lia ia. Wakse manga o nga. Ka kalo i fomol ka kole ki o sa moa. Ka mahadi i fai la unga. O ka mai kai o lo nga lue ai ia mawale. Ia mawale ola male mahalosi awal kau kua ingo sa moa ala le ki o sa moa. Ia to se manga unga nga wakunia fiafi konga kakor kalami. Malo whalo alo kere lava. O ele sau noa? O tawa lofa le kere fongi. Malo tawa lofa. Tawa lofa. Ia la tatalo sanga molo manao, malo wala au mai. Ia whaskai lava. E matongo fia le manao. Aleluia. Whamitala tu spa i wala au mai. Ia. Ona utali atu ai lea. Sa ili mai. Ona maua ai lea. Aleluia. Ona fionga foi. Whai mai awane i tu ualo tu taurongolongo i mea lelei. Aleluia. No mātou watua. O le wala au mai o lo wa fine. E na te langolango ina la vale ngā luenga ale Radio Samoa. A wafoi o le Radio Samoa. O lo avatua i mana o ngā umama. Whailo inga ese mai ima o le lalolangi. Aleluia. O le mea lea lea tua. Mama whai fo i mama fu anga matango fie ma le whai ngofie. Mātou te ilo ai mea o lo tutupu. Mai lea i tu, ma lea i tu. O le tutalo la. Se e ang le lei. Pamani a tili mo mua i le Radio Samoa lea tua. I lana tau mawhai. O li i mata mai ta i whai fe au o lo o ngā lulue ai. Ia o li i fo i mata mai ta i whaasala lau o lo o ngā lulue ai. Aleluia. I so se taimi ma so se i tuaso o lo o whaonga ina ai o la tau fonga. E tau tala ngia ai ia mana onga ma bea uma o lo o tutupu i le nei lalolangi. Ia ai mai se foi. Anga lele atu i le lalolangi atoa.
Sua whamanu malo Yesu Keriso, mātou te tatalo ina ia tupule ana. Ma le sa ili o tangata, ona ua matu ilo, walata tele alo uto e fio mai. A olo wa fio mai fo ia le o se aso whaingo fia lea Yesu Keriso. Aleluia. Jesus. O se aso lea e tumu ilo i mata. A wa foi. O wa fionga na. Aleluia. O le toia fio mai o Yesu Keriso. E le toia fio mai o ia o se faola. Ai a fio mai o ia o le whamasino. O le mea lea. Whawhitai tele mo le tatalo mo le mana ongo le tina. E tatalo atuai. Ina ia toi sa ili i tatou. Glory to God. O mea uma matufinga, o mea ua whapena, o na tōwhi ai i tātou i ngā luenga le malo, o ngā luenga tutonu ainga, o ngā luenga e kalesia, hallelujah le atua. Ia, le whaunga mana lau fio. Mea uma lava le atua, ia atangi ai le atua le alofa. Le whamangalo, le whetausia ai, hallelujah. Tatonu fori sua whamanu malo Yesu Keriso le atua. Whamanu ia atu tinale nei. Ia lava lau alofa tama. Ia tau alofa. Male ainga. E ala ia Keriso Yesu. Le vala au. Amene. Amene tau alofa. Amene whaktai lava. Ia le atua. Ia. Aleluia. Ia whaktai fua ia le. Ia. Tu whaasoi fua. Whaasoi. Atalo whaat. Tolu fete tasiri mai wa tolu. Pei ua whaisina pei o iaise ni mea ono tele mea ono ole a o tatalo ole a o tatalo mo ni whawhita uri o iai po o iai ni whawhita uri tatou atunu ta ma tau te si atu New Zealand la wafi o le atua o lo iai se o lo iai ni veve singa o lo iai ni mea o lo tutupu tatalo mo le malo le atua le file mu mai la wafi o tatalo le mautonu le atua a whai lava iloe e ila tau e wa iai le pule e le whaatino ina o lātou tiuti ia pule ma le tonu pule ma le matau ila wafio le atua ta talo mo tangata Māori pe ona ia savalinga po le mate o lo ia ili nei vai taimta mā e te sila fia la wafio whaasua soa ane la wafio mawhau le lei le atua so ala pule ina ai ni tala noanga o le awhai e le ngata i le malo ia a tangata Māori ma lātou whaafeanga inga mai lātou ia ta maa o iai nisi e o inisi o isi pāti mai si mātou te tatalo iai le manuia ma le whaalo whani le atua le poto a wā le whaasoa ina o mata upu mo le manuia o New Zealand i le suafa o Keriso amene ma amene a wani tabala au sanga ia whaatalo whaatu tātou bala au nunga le laina sauno mai talofa talofa lava e lata fesili fa mole Fesili por kalame pe na tina pe ei matama a fai alo fai Yesu na tina ia lo ngana tina ia tala tu spai alo fai Yesu tala o meki fai fa lei mai tata o me vai lo meki o meki pero o la kava wa ku ke ika ka manga va mai foi aleluia ia o sa foi le sa fa le foi ia maka por kalame ia Ia ngā wala au ngā ki ngā wala au ele walongo ko wala au te kama. Ia wala au mai lo oi. Ia ole mea ka fidia kwai pe ngā ki ngā pe ei fo matama. Ia. Saunoa mai. Ka lame mo tangata uma saunoa mai me o ai de saunoa. Ia o Tabita. Tabita ia le ia sanga lo mana ia. Tabita sanga. Tabita le tupo Israel. Ia. Se fai mai lo na mana. Saunoa mai tama. Talofa o mai. Manuia whawhetai, Tavita? Ia whawhetai mo por kalame ia o. Mau le ava nor tama. Ia, nana whai. Ia. Ola sa ita wala watu e. Ia, te ole si. Ia. Tala no mai Tavita, le lango, le whaalongo lango atu. Ola sa ita wala watu e. Ia. O mea o mo me lungo pai ngā luenga. Ia. Ia ato mara tua po fa luenga le to tele ni tangata tal tonu le tua. Ia. A ola ta ita ngā luenga o lo tau mawhai. Te ia. Tangata, ia.
pato atu po ia upaingaruenga o palangi po ai ia kai paingaruenga. Ia, amene. Ia, ka kou ia ka karikongu le kua, ka kakalo le kua mo pamanguianga mo ka kou. Ia, amene. Ele ngaka ile o kang kauma. Ia. Ia, o ang ngapilanga pa ia po ia ni mafkanga ale kampangi. Ia o la uia ko la kai ka me pai ka ki kui fa kali ia o fai le me ai te fai ka ko loku. Ia tua. Ia o la kai ka nga maka o po le ka mo fai ko le ia. O mai ni nga po ie wa. O aku lalo le. Ia o le fa kula se ka kalo mai mo isi ngaka. Ia. Ia mo ni nga po. Ia wa ya sanga. Talita. O la kai ka nga ka sanga po ia o rua. O lo pa poer por kalame ma. Malola. Ia ka kalo mo nisi nga po. Ia. Amen. Ia wa maua atu. Ia. Whaftaita vita mo le mana onga e tā ua. Ia. Wa almele whai mai tala tusipa ia te talo le tasi mo le tasi. Ia, whaftaita. O le tātou sa ili ngā mā lofoi. E tātou te sa ili le atua i te talo. Amen. Te maa whaftaitele ona le wala au mai alo watali. Tala mo tā vita ioe. E talo ina ia whapena ona e angalele ia te ia. Avia pe o ia pe o le tā vita le tā ua tusipa ia. Tā vita tau longolongo. Tā vita alofa. Tā vita tā lai le tala le lei. Tā vita e wha asili sili ma wha mua le atua o le mafu angale alo na vidi mai. Le sua wha manu malo Yesu ke riso ia wha pena le atua o na amana ia malangona lo na leo i tutonu o le nei whale whainga luenga. E le ngata le whale whainga luenga e so se mea u whafo mauru whale atu iai i alo watali. A bea o ia e whai mamala malama e whaasusulu atu ai la wami o tonu, whaasusulu atu ai lo walofa, whaasusulu atu ai lo lelei iso se tasi e tala noa i ai le tamal nei. Ai te talo ina fo i le suafa manu malo iskeriso, ina ia talia ngofie e tangata. Lana whaafiso o tai atu. Whaafiso o tai atu e ala i le suafa manu malo Yesu keriso. Ona ua tātou lo, wala tāle to e fio mai o le ali. E mana o mia lani tangata pe o tā vita. Na tele mai tau longolongo le tala lele ia Yesu Keriso. Na tele mai whamanatu le nganga whaafitai atu i le atua. Ro mātou ta maa whaafitai tele lava i to tele nisi ai aina. Le atua malatou whaalongolongo ia te ia. Malatou manatua e aona te talo e whaafitai atu ia te oi. I so se mea lava ele ngata ina o mea ai. O mea inu. A o to tonu fo i le malosi to tonu o whale whainga luenga. Tonu groups. Oh, hallelujah. I so o se no fuanga le atua e yailo atari. Tama o te talo lea. Tailava tama. Ia whamanu ma whanene ina lo suafa le atua. Au whamala malama peo wala. I so se me urufafo ma urufale e yaile nei atari. E ala ilo suafa Yesu. Amene. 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 Tavita. Amene o le viinga i fo i le atua. Amen. Ia. Po i le viinga i le atua. Glory. E whaftai tele mo le amanoa. Glory. Ia, tailava vala au mai. Mo le amanoa. Tailava vala au mai. Ia. Manu ia fo i le weekend, manu ia le tapati o tatou. Glory. Mana ia tia ia. Amen. Tarsia ia. Ia sao le upo le tua ia tatou uma. Ia mau e tatou le anga lofa ma le anga le lei sesi tangata. Mali la. Ia. Tailava Tavita. Manu ia tele le fiaf. Tai mo le amanoa. Ia. Hallelujah. Seifua ia. Seifua. Malo, i mana i fu isi vala au pe iwa. Malo le vala au mai o Tavita e tā ua fo i le tātou le whelongolongo a i awa o tātou o Kirisiano ia. O tātou o moli, o candles tātou i le. Ia. Ia o lea, ia whawhanu ia lea vala au. Ia o, ngase e o ngase o la au te talo ma mita ia malaina i ova au mātou ta mātou te si i atu e uma o ngase i so se maota ngase i New Zealand nei le atua e olo i taimi whainga tā le atua o tonga fitinga ele critical unit
mātou te tatalo ta mā, pa iane intervene la wa fio lo mana, i a ao fo mai ma, tonga fitinga o lo whaia, ina ia maua se manuia o le o lo tauivi le atua moleola atili, fa manuia le atua mātou te mana tua nai pepe, nai tamaiti la iti le atua, e o i tonu o mauta ngase o tamaiti le atua ai, a si atu la o fio, e ala i le alofa i tamaitai fo mai, mateni fo mai, e o lo ngā lulu i tonu fale mai, e mātou te langona pea tala o le i tai lava ni tangata whai ngā luenga, e mātou te tali tonu le atua, i le wha maoni o ua e tō fia mō le nei taimi. Mō taimi wha apē nei o le uti o le au whai ngā luenga. Wha au penga ina i le alofa le atua, le alofa muti vale le ana ia ke riso i a lātou maua. A wā whanau tonga fitinga, i toi maua se manuia, toi fo i atu. Toi fo i atu i ainga, mana tua le nei taimi tina uma, o lo i tonu maota, o lo sauni le whanau mai o pepe fauta mā, i se lalolangi ua mātou i aile atua mātou te tatalo. Welcome to the new babies that are being born. I to tonu o so se whale mai New Zealand nei le atua e. Le atua asia si atu ia le malosi le tina le atua. Awale tau singa le atua. Pena ainga le atua ia whaapea ona. Ta pena fia e whaatali. Pepe fō o le ao mai matina i le taimi o le ao mai ai. Ta maa o se tatalo lea mo le nei taimi. Ona o Keriso. Aleluia. Talofa, whaatalofa atu tata walaulunga le laina. Talofa lava maa soifua. Talofa soifua. Ja, Josefa Rikkelfong. Talofa Josefa. Wala o kwa mone mo sikaro fa malolonga o wae ma lo ulu ki ga. Ia, ona a au mo ulu sanga. Ia. Oh, aleluia. Nga, mi sikaro mo fa malolonga fa mon. Thank you, Lord. Ia tu mai ia lo loto tata wofa tasi le tu talo. Mene tama. Ia. Fa mai to te tasi la vai al watu ile tu ile nganga o le fatu tu ele foi fua. Amen. Ia. Lo mātou tama o le langi, ia pa ia lava lo suafa, ma ia o mai lo malo, ma ia pa ia lo fina ngalo i le lalo langi. Aleluia, a wafo i o lo fina ngalo, ia o la malo lo ina o tangata. Thank you, Lord. Jesus. Ia maua le soifua, le lei o le mafau le loto fo i ma le anganga. E iai taimi e langona ai a mafatia le loto ma le anganga, e mafatia fo i le tino. Ia. Ai, e tu ina atu i la wufio le suafa manu malo i eskeriso, e te le mativa lava i se metas. O le mafau o le loto ma le anganga, pa i ane, pa i atu, pa i fo a au. O a au fa ama fana a au fa ama lolo. Ia matua i fa aleanga ina ma ia le petia nga luenga altia polo po ama fu anga o lo fa pena o na mafatia ele tino lo watari. Ai si itia atu lo watari i atu o ile suwafa manu malo Yesu Keriso. E toi fa penana, toi fa fowina ele mafutanga malawa fio Yesu Keriso. Toi fa ape atu Yesu, a fio mai oi. A vea pea oe mali i mawhaaola o lo unei o langa se ia o ina ia e toi a fio mai. A wā o lo o yo a aole ola. Le malosi. Amene lo mātou tamapa i ai. O lo walo pele o Yesu Keriso, na fio mai. Ma fio atu i lunga o le sātou. Aleluia. Ma ia feta lai. Ua maea. Ua whaile nei mo oi. O aise whatuatua mai e maua. E ave fua. E le aise tau. Ua umana tutongina i le tau. O le tau e le pala. O le toto pa ia lea o Yesu Keriso. Pi ia o elo mātou tamata ma ea. E tui nā atua i lava i o sefa. I o luma. Lo watali. O ia lava na te whaia le tatalo e le toe whaafowina o le maftanga ma laua fio i le nitu aso. Ma wha atua atu. E le aise mea o lona tino e le mawhaiona le pa i ai.
Le mana fa malo lo le atua. Awana fionga tali tonu ma fa atua mai. Aleluia. Lo mātou tama. Fa fia fo i le loto lo watari. Fa pupula i lo malama lama i ova. Tama fa fetai tele pe ufafo pe ufale. Ia ta ina le mana le lei. Le mana pa ia o la wafio. Thank you, Lord. E mala mai o na ala i so se mea e tū la i ai peta oto i lalo. Thank you, Jesus. E te whape nana, whaia se moe maria ele nei pō. Whawhangu ia te ia le tae au mua. E fōlinga ia te ma abatu ai le vi inga e vi ia o e tamā. Le alo ma le nganga pa ia whaafitai Yesu. Amene. Amene, Josefa. Ia, mene ia whakakai mor kalo. Josefa. E o whalongo aku le ua makanga mou mari e seku le ngā runga kia porori nei e rea kia. O maho whaua le o kiria lo maho whauma. Kia e seku ki ngā se o vai. Jesus name. Jesus. E o alofare pula alofare le o manguia. Malo le whaatua ma le talitoni Josefa. Look after yourself angalele ia tiri le atua. Ia, soifua ia. Soifua. Soifua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Talo fit tasiri mai vatolu pe afai o e fia vala au mai. Ia ai o le au faitawina le fionga le atua. Ia mawhai se sia tata talo asa. Nele. Tangata matua. Ia. Whaasanga e o mata i maunga e o mai ai lo fisosoani. O lo fisosoani mai a Iova lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. E le tu ina mai e ia mapewa lo uvae. O lo leo e le tu le moe la vaia. Whaauta. O le leo ia Israelu. E le tu le moe ia. E le moe lava. O Iova o lo leo ia. O Iova o lo paolo lea i lo uitu tau matau. E le taia oe le lai le au po le masina i le po. E leo Iova ia te oi mea le anga uma lava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Iova i lo urufafo ma lo urufale. E a mata mai nei lava. Ai o ili whaabavau. Iova o aulo mātou tamaa. O ai o matifa. O ai o nau le atua. O ai ele mawhai o na tatalo le atua. Mātou te tali tonu whaatasi mai o lo tatalo whaatasi mai mātou le atua. O laua fio le leo i tangata uma le atua. Au mai o mātou loto le atua. Whaamanino atili mai a i mātou le atua. Le tepa i lunga. E ai le taimina o whaafita uli mātou te tilo i ai. Ai a le tepa i lunga. E tepa anga i lunga pe o tāvita. Mai e tepa i lunga i maunga. O lo o iai lona fisosoani. I taimina i ai whainga tāvita. Whai mai ai o maunga ia na whaamna lafi ai. I taimi o na fili. Aina manino le vala au mai o le ali. Ia, ta mātou ti tatalo, wha mālosi le whaatuatua, wha mālosi le naunau atu, o mātou tangata i lau fio. O na ua fionga ua mātou wole atu ai. Amene ma amene. Haftai lome, e le tātou mana onga le lungo le tātou Facebook page mai a li o ainga a Peramo mai Alaska i Amerika. O le walau mai Alaska, ia, mo o lua tina, mana o mia le lua tatalo i sian whawhine o Shona Talii. O Sofia lo na ingoa o loo i le fale mai mana tuane i la o lua te tano whamalmol o le tātou mana ongana ia Sofia Vlea whawhine o Apera Amo sorry ali o a inga Apera Amo lo na tuafa ioe ta ua lo na tuafa ia o a inga aleluia Maurunga le bi inga le tu. Amene tama. Wai e mātou te o ia. Yo ele atu ai. O lo ia te o e tangi mamau mai. O tangi mai mamau mai. O le ola nei. Thank you Lord. Ma le ola ele uma. Thank you Father. Pa aftaita ma. Yo ele atu ai. Bo umana fita la ilo walo pele eskiri so umai. O umona fai. O le wha malo longa. Ta donu ma wha atu iai. Yes. Hallelujah. Wai le se me wha ingata. Yeah. Ilo tātou utua. Thank you, Jesus. Tasi lava le whai tuto e mātala talai. Ona ua e wha atu atu i le alo le atua soifu.
Aleluia. Suafa manu malo Yesu Keriso. Fa amole mole tama. Tali mana o la wafio ele mana oma o watali. Watu ina mai. O wafio ngato o lua pe to tolu. Aleluia. E bala a watu ise me mana o ai. Aleluia. E te whaia lava. Ale watu o tele mato. Wale to o lua. A watu o wha. Ia. O lo watali i mai mato o lo elunga o le ne ala leo. Glory to God. Tama ea. Alofangia. Ia lo watali ia li o ainga. Tama e lo mato tari tonunga. Ele pupu o au. Ia tama. O lo mana foi. O lo o iai le alofa. O lo o iai le wha amalo longa. Oh, glory to God. O wafionga whai mai. Mato wha atu atu. Ona whai alava lea mo i mato. A apa atu. Ona e a apa mai le ia i mato. Le suafa manu malo Yesu Keriso. Anga le leita matali mana o le pole. Tai lava tama. Mato te tali tonu. Hallelujah. Mato tu tu fatasi. Yes. A vasu mana o ngolo watali. Ele o se tasi le mato te ole iai. Ua mato o atu ia te oele atu o le ola. Atu la ifa Sofia le atu. Le atu o le wha malo longa. Le atu o wha manianga. O le atu o tali manao. O le atu o lanu mga ngana po o whea lava le mau ua au mai ele vala au. Ele longo noa la o fio. Wa o le atu o le lalo langi uma. Di ia ma fa ne ina lo Oh, glorify your holy name, Father God. In the name of Jesus. Amen. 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 Ma lo sanga lo fa tu pa fa e lunga la vale la ina li o ainga Abrahamo lo fa tu ya Sofia. Ia etele e ya inisi mata talo. Ai va ai. Pe ona tau fa fonga mai Samoa. Ma te whai tau wa ma te whaalangolango ia fionga le atua. E wa fionga le atua. E maua i fo le toa. Whai mai. Ana lese anoa Yehova na ia te tātou. Ia whaapea atu lava Israelu. Ana lese anoa Yehova na ia te tātou. Ina ualanga mai tangata ia te tātou. Po ua lātou wholola ina i tātou. Ina ua tupu tele lo lātou i tamai ia te tātou. Po ua tātou male lemo i le vai. Po ua lofia i tātou le alia. Ia po ua tafe mai le vai wha amaua lunga i lunga o tātou. Yehova aula mātou tamā. E mātou te tatalo le atua wha amanatu mai ia i mātou. Tatalo mo so se ainga. So se wha apotopotonga po whea lava le atua. Ine nei upu mai lau o fionga le atua e. Ana lese anoa. Ana lese anoa. Ana lese anoa lau o fio tamā. Whātupu mai lo mātou whātua le atua. I mātou mātua. Ia wa aia mātou whānau le atua mātou te tali tonu i lau wafio. E ala ona mātou ta talo. Ona mātou te tali tonu. Ona mātou whaataita inga le nāta mā. E le o toe whaingo fie ne i aso le atua e. Ai mātou te whaafetai le mana o wafionga le atua. A wā ua mātou loi ta tonu o mātou a inga ta mā. Ana le se anoa lau wafio. Po o whea o mātou leilo ai. O ai se isi. E le isi atonu e nisi o whaafonga mai ta mai le nei ta talo. Ua lātou i loa le whainga tāna o mai ai. A le nei wai ta tonu o le malama. Oka, pei o le wala au maia. A le atali i le nei e whiawhita mā. Ia whaapea ona e la vea i so se tasi o i puapua ngā. Whaava ai lo watali i lo wafa fine le atua. Whaava ai anga i lunga ia te oe le atua. O lo o maua ai lona fiso soani. Ana lese anoa ia. Ana lese anoa la ua fio tamā. Mana tua taimi o le lelei. Mana tua taimi o le manuia sa fia. A wasa mafuta ma tu lata ma la ua fio. Ai ine i tu mamao i le nei taimi. O le anganga o le tatalo. Toe au mai te tonu le atua. Wha amanatu la ua fio. O le tatalo le atamā. E ala atu ia ke risolo mātou ali. Amene ma. Ma amene. Aleluia. Ia la o whaisisi ta tatalo sa lone. Ia la o tatalo mo tina o lo fia moni pepe. Amene. Ia. Yes. Ale nta tala noina le tala ya hana. Ana amene. Aleluia. Fai mai le tala ale to olua o hana ele kana. Ya hana sa ele me ete le ai. Sa fo ile me e tinga ai lo loto. Ele wasili e ona lelei o au ia te oi i tamatane e to tino nga fulu. E ngalo ele to ina lea. Ele o nau hana e whapena e sa iripo ai e sili.
O la ina una we fia ma se tama. Thank you, Lord. Ya tatalo loa. Glory to God. Hallelujah. Fai mai la ia leo le afionga le tua. Au le fafine, ua ti ngalo na loto, ua ole atu i le li, ma ua tangi tele. Ua ia tauto foi, ua fape atu, le ali i eo au. A fai e te sila mai i le pua ngā o lau au na fine, ma e manatu mai i atau, a e lefa ngalo mai i atau. I lau au na fine, ma e fo wae mai. I lau au na fafine se tamatani, o na o fo wae atu ai lea, e a te oi. Oh, hallelujah. E matautia lava, lea, le upua le atua, pe a fa atua atu tangi atu. E mawhai ona mawale tama. Se ai foi. Glory to God. Fai mai ina ua le, tali mai le aima se ita o tina, ai alo loa. Alu e sa ili le, au na ea, eli fai mai o le eli mene te tangi ai o tina e ua. Ia se whaale e tonu e fai mai le ai o au o tina. Ua ti ngalo loto, ua o tu watu lo mana o nga ide atua. Ina ia au mai mo au stama. Ia tina umalava o fia maua ni pepe. Ale whaataita inga le leile ua au mai e hana. Tātou tau whai o atu uma i le atua. I le nganga whaatua, ma le nganga wai, awane i tafua i se tasi. Aleluia. Ai tātou sa ili atu ma le loto, ma le loto. E whaatua atu i le atua, ina ia vave o na maua tali o mana onga ia, o tātou i loa le tala matautia, ma le ofo-ofongia i le tala le afionga pa ia le atua. Wa whaile nei tama ma wha manuanga. Ia vi ia lo tātou tamar, so wafa manu malo Yesu ke riso, o na ta tonuina o lo iai fo inisia tātou wala au a e lome, ia o le melea. Tama, ia wha amanu iai tina o lo fia maunia la tau pepe, sa ili atu ia te oi. Ele se me mativa ilo tātou watua. Ia wha manu ma wha nene ina lo na suafa, nei masa umai wha vavau la. Amen. Mahalo sanga. Te talo mo e oi fale pui. O lea iei le tātou mana. Oi, sao noa ia sao? One more. Oh, wow. Ia, o lea ua au mai e sao toi tasi se tātou. Ia o lea te talo mo e fale pui. Thank you, Jesus. Talo whai, ne ingalo ia i tātou tamae, mātou te si atu. Nā i o mātou whanau, o tangata mātutua fo i tamama tina, au talavou o lo i te tonu o whare pui e le whaingo fie, mātou te talo mo a inga le atu ai whawhitai, mo talo sanga whawhitai mo e o mawhaina asi atu, ai mātou te talo i lo lātou iai te tonu o nei mea i le whaingo fie le atu ai, iai le loto ngā wai, iai le loto, ia suia le atu, ia suia e lau fio o lātou loto le atu, o alawa whainga tā, ma fi tā, o alaio na o atu le atu, na o lau fio, na o lau fio, le whaamasino siri, whaamasino lau fio mala i lātou, so atu pe o le tatalo le uso le nei a fiafi, tau atu lau fio, salamo, le ise me siri lo le salamo, ma toe mawhau, toe a mata ia whaisisi a matanga fau, whaafitai mo e ngā lulue, i to tonu o whale pui uma le atu ai, ma ie pule se i o lava ie o lo va aia, o mātou tangata le atu ai, ia ila o fio, ia ile loto tele, ia ile whaapale pale le atua, ina ia mawhai o na avatu se upu malu, ia wha malosi atu fo ia i lātou, i taimi, e mawhai ai o na lātou whianga ima i lātou, ta talo mo le malo, ma e o e whiriwhiria le nei taimi i lātou te, va aia lea unite o le mātou atunu le atua, ia wha manuia ngā luenga, o lo la whianga ima i lātou le atua, ia sao aso, ma toi fo i atu i ainga, o na maua leo le fia ma le ori tamā, o le mātou te talo nai le nei taimi, o na o ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Ia. Glory to God. Leanga o lea ua. Uman ma taimi. Umana ma taimi sa moa whaamālole ono sai. Whaamālole whaafufunga mai ai ia. Siri whaamālole pipi i mai. Io e i tatalo i e whaapena fo i ona pipi i atu vi ia lea tua. Ia awa tātou o mai si ui o la tātou polkalame. Whaafetai lava. Ai eisi se mea ua le... Ua mātou tau talai e le whiangai mātou te tatalo wha mangalo i mātou e poto lava le tau tai. Ai se la nā atu iama. O sa lo me micho moele nei?
Aleluia. Ia whawhitai le tua le tapua inga. Asia mato ekalesia, ia apostole amika, langa vale, ia malwhalitua ia Maria, ia whapea, i lato malava. Oh, hallelujah. Glory to God. Ia inga Emmanuel. Ia inga ekalesia umalava. Amene. Olu o amana. Ia maile nei. Amene. Ilo usuafa Yesu. Amen. Ia soifua ia Samoa. Tofa ia soifua Samoa. Tarsanga politi ato. Alo sanga. Yesu ena, oh.
mai ai mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma fa fetai no alo fa wa e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai kolo atua o le atua fai va venga e malolo ai e tua mafatia i a venga e amala alma le faccio tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai va venga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I nga atu Mea umau te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I nga atu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai O lo atua o le atua vai va venga E malolo ai e tua mafatia I a venga E avela aula le faccio tua I lo sua fa O lo atua o le atua vai va venga O lo atua o le atua vai va venga E malolo ai e tua mafatia I a venga E avela aula le faccio tua I lo sua fa O lo atua o le atua vai va venga O lo atua o le atua vai va venga Ola si whaka mātango fi o le tamaitai a fua fiva mose. Ia, ma le pesele nā piona tawalunga tua i le tau tua nai tina. O oi o le tupumoni. Ia, whatasi ma le pese mātango fi o whatua mai atu nei. Ia, mai le au whai pese ua whaingo ino le Rivers of Life. Ia, mai o le au whai pese mai le vai o le ola.
Ia le whatama atu nei ia le tātou porkalame o le tatalo mo oe po le Pray for You. Ia o le porkalame whapenaona au auna matautua tuaina i tina. Sa lome mitro moe le ngata foilea ia o le tina ia talo sanga se Yuli Pulitiu atoa. E ui lava i le tele o tua ngia wha le tina i tu tonu a inga. Ia ma lava la aulia po fufuanga i tu tonu e ka le sia ia manisi o maftanga lo awa iai. Le mawhai na tu ua le tātou porkalame ia peo na masani ia fiafio aso wharaile ia o vai aso te. Tasi taule matea lava fo ia whaisi pisi o nei tina ono tina e makau kia le pisi. Le ngata i ngā luenga ia a o fufuanga i tu tonu a inga. E o fo i tu tonu a inga ma so se mafutanga. Wha moe umalawa i tina. Haftaila taitaia i le atua i nei tina. Ia o nei tina nei. Pawan me whaid ke mingi on maka o TV, ma whai kaure kusi, ma malo lo le fale. A lewa i atu. Ia e whapenala wona a ngai mai. Tau tuaina lo tau pa ia ma lo tau ma malu ala lea. E le tātou porkalame o le tatalo mo. Oi, haftai mo oesa e mafuta mai ma whaavanoaina le nei tū lama nei minute tātou te si mai e tua i le atua. O lau lava lea tala whai i le tele o taimi pia mai ele tātou porkalame lea. E tā ua tele ia mao ngā ia fo mai. O i lātou atu ia i le atua le to mai ma le atamai. Ia e whai lea ma fo mai o tātou tino. Ia e pangalea e iei le teimi e le tali mai e le fo mai. Ia i tātou. Ioi. A e laku a i le fo mai. Se a i aso ia. Ka ilo iei ati oi. O aso ia a e lewa i le fo mai. Po le hala walo ki ngā inga. E le kai whape me se fo mai ia ki oi. Po hau foi. Ia. Talo a umi oi o le koe lua maa singa. Ia pe koe kolu vai aso. Mo kau mai e fo mai lo wola ma lo soifu. Ioi. Whea koe foi. E le kai e wha longo wha me se fo mai ia ki oi. Koe kolu o waso ia koe brada. Ioi. Ia ngā. E arurola ia leile. E whea koe foi. So le are mele wo i ka kore ke miringi. O le kau whai ko o kuri makakalo a inga i sio la tu tangata le ti ngā inga. E aku whal mai whai mai fō mai. E lawa waku i o le whakarikari i lo koe au ngai si konga whiki. I le poto la le nā wha tangata. Alu te talo. Pau alo le tātou au wala. So swani mai le tua ia te tātou. E fwoi teimi e fwoi lea e awe i tutono le whale mai a mai fafo, awe i tutono a mai fafo. O le si teimi wa malosi, o le si teimi wa ti ngā ina. Ia, o le si teimi wa malosi, o le si teimi wa ti ngā ina. Ia o inga iloa ai o le kelo o ngei me o fuala au e se ese ia a koe ma ngei kui. Ki ngā inga lolo mai e alu whale mai. A mai au fuala au. O isi fuala au au mai papai. O isi fuala au e mai pe wo viole. O isi fuala au e mai pe ngiki. O isi fuala au e mai mu le si ku a ve uli le si ku. E pe la wa vele whelangulang wa i o fuala au e a mai fo mai. E ma me wo whelangulang wa i o kakokoko. Ia o maangi. Mo ona le tino i vaila au. Ia mai kua. Kele ia tato vai sa moa. Mei pia ia vai sa moa ia o ngai lo ngase. Ia ai fu ia vai sa mo te loe. Ile au ngai tato ngase. Ono nele tu. E mau ai fo le vai sa moa ia o ngai lo mai. A o leva nga wherawa sai solo le o onga o kui ma le o onga fuana au yu tātou tō tonga. Ia ira le stangata fuile le nga kau makele le ola ma le oki. E o mai le temili nei, o le whaatua tua o le atua, o lai malo siai, ma o lai pia. O le tā uana le male au ngala le nao le tātou porkalame le o le talo mo oi. Ia ma tātou whaatua tua i le atua.
I e fesoasoani mai le atua iā te tātou. Ia, ai whaamaise le nganga o le atua mo oi o lo whiangai ma mawhatianga. Ia pēr whapeo le tali nā le atua wo mai nisi o sio a inga. O nei tamā, o nei tina. Ia o tua whawhine o uso, i o anti o anko le whanaua, e o le whanau e le fo i e le oti. Ono tūlanga lavore, ngase po tūlanga lavore mai. Ia, anga le leile atua mo o tau, a whapeo le tali le naua, au mai e le tua i nai o tātou a inga. Ia tātou loto te tele, tātou whatua tua pe le tua, e anga le lei, ia ma au mai le wha whananga, mō tātou uma au tātou iei teimi whainga. Tā, anga le lei fwoi le tua i le tui taliwa tō nei tina, ia i maota malawa, ia maua fwoi ia malolonga, ia ua fwoi ia leanga atu i whi au mga luenga o whai ungo le newa iaso, ia se ia le aso whalaili o le vai aso asau, ona toi maua leo se whapoponga o le tātou pono kalame. Ina o te lua se furuma le tasi minute, ona tālo leo le tūla se fulu tā se fulu, ona wha matafi leo le tātou pono kalame, ia pi ona iei le newa angala. Fiafi toi wha talofa mau whalofatu le tātou tautua, ia ma wha talofa tu nei wōma nei pa anga umalava, le mafuta mai lungo le tātou Facebook page, mai seo le tātou YouTube channel, ile nei fui vango le afia. Fisinga ko mea wha longo, lus fulu biru te tātou se fulu. Wa o i loa wa sui lauva ai a little too sao time is a taia e ua pongi sa ui lauva ai ua ngalo ia o e lou walofa ai ua ngalo lau tau tonga po o lea e a saua masanga ua e lea mana ia ina ita po o ngā whea ea au se selo tawa Siva langona se feel are you falling bonga fea no se se ai lo alofa wa mativa o langona ana elo mai ita watau asulo ualofa wa o winu yo loi mata se tu atu oe e te alu se alu malo o te le tau I atu I lo leanga o le atu alo o sila sila o ngā whea ea au se selo tawa ua mativa
Sunga o whenga whakau e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa ukawar. A ole me Pico City. E ngā le lua li makala alwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Awa ni MBC fa sala lawa tu sa ola Radio Samoa le tamor sanga teto fitu ale balisi Pacific Sevens lua afe lo sumar farm. Wale balai ole Manuka Rovers i Mangele i le aso tona i lua se fulu tolu o November. Tele au mai Samoa ma le Pasifika ole a waile nei fa moi moi. Ua mawhai ona au inatu ona ole langolango mai a company name. Moana Rentals, The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua afe lo sumar farm. Aso tona i lua se fulu tolu o November. I lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava i te fio mai ai i le Shine Dental. Ai e iai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina oe i langungana fitu aso le vai aso.
wale ai setani tafia mawa sefe soani mana o hatu alema fai o au e ale pongai no fama oni tafia mafuta le ai sona taunu wasilinga setani kafia mawa sefe soani mana o hatu alema fai o au e ale pongai no fama oni tafia mafuta le ai sona taunu Nai whawhiwhianga sufi floi mō tātou le nei whawanga na fiafi ia mai le sunga a Sefo Hensen manisi no whātunga peo nei e te mai tai o Mary ai o lewanga moe Mary o le ngei lawa pese aku le ngei tama Amelia Mikaele maruia nei pō pele whaalili au tali whatasi mai lungo le tātou YouTube channel ia le ngata foi leo le to tele nei tātou paanga pele nisi o Sovale au tali whatasi mai manuia tele manolongo le nei a fiafi ia ma le to tele o le tātou wō manai paanga pe o nei ai ia le tautua le Radio Samoa se furulima Iva Tolu a mo ia manatua le tātou porkalame le na anga leile atua i fufuanga le ngata foi leo porkalame whanga solo le aso a tai au ia talo i le atua whapena ona whatasi ma anga le lei fufuanga umalava ia ale tātua tunu o le whapena ia ona iei le aso a tai au ia ma whaanga solo atua ia ile fai ungo le niwe ia so la tofu la whiangai ma ngaluenga ia malo le ile tuan whiamu ngaluenga fai o le asua tai au maua pele ola maua le malo se whaawawai ia whiamu ngaluenga peo na masani ai ia mai se foi ia nai whanau malo longa mai lea onga mansalo le tue umi foi se teimi o la tutuanga a onga ia ona whiangai foi lea ma tuanga peo na masani ai Tātou proklame nei a fiafianga leile tui fufuanga umalava ia ale tātou atinu whamangalo se whamatalanga o le tau tamali ilo whingalo ia i poto le tau taia sele nātu iama whamangalo mai le tau au au nā whiroi tātou le asonga fua i le nofo malanga leo le atua sausi whanua seu whaasoi fua ia le aiso na tau nuuna ai mana tua
se ita umaya lo na ingoa ua pongi sa lo neia lofa ua ole loa o tele to e mana tua me asata faya ana mua ai ui ilea o loko sila sila le tua tale lava le nei tinga ua o mai sa sili